أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас тӀоцебе нилъер гьаб къасисе данделъи, Аллагьги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разияб. Нилъ Аллагьасде гӀагарлъиялъе сабаблъун кколеб мажлислъун Аллагьас гьабиги. Иншааллагьу рахӀман, нилъеца нилъер гьаб мажлис байбихьи гьабила Аллагьасул калам цӀалиялдалъун. Гьеб Аллагьасул калам нилъее цӀализе нилъеца тӀоцебе рагӀи кьела Кутиша росдал имам ГӀубайдатие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Гьанже нилъеца рагӀи кьела тӀоцебе тӀаде рачӀарал гьалбадере азе цо дагьаб махалъ, цо нилъетӀе ругьунлъизеги, цо дагьаб хӀухь бахъизе заманги тела. ТӀоцебе нилъеца цинги рагӀи кьела нилъерго Салманов МухӀаммадие. Гьанже нилъеде тӀаде рачӀарал ругелъул, нилъехъ рагӀи букӀунелъул нилъеца азе кигӀан къиматал гӀалимзаби ругониги, цо бокьахъе цо риччан тун гаргадизе заманги кьелароха. Цо дагьаб заманалъе гӀурхъи букӀине ккелаха. Цо 15-20 минут гӀелаха илари. Гьелдаса халалъунги нилъерцинги аб къаси содоги бугелъ, цо азда жодоги рихинчӀун букӀинеха. Нилъедани ав рогьинан аничӀаниги рихинароха, иншаллагь рахӀман. Значит, тӀоцебе нилъеца МухӀаммадие кьелаха рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда киназдаго тӀаде щолеб Рамазан моцӀги баркун, Аллагьасда гьаризе бокьун буго нилъеда гьеб кигӀан кӀваниги берцинаб къагӀидаялъ тӀубитӀизе квербакъигин абун. ТӀаде рачӀарал гьал гӀалимзабазеги кӀудияб баркалла, Аллагьас кӀодо гьареги, кӀиябго рукъалъул талихӀ кьун рохизареги, кинабниги жамагӀаталъеги, гьединго цогидал росабалъ рачӀарал ратаниги, гьезие киназеги кӀудияб баркалла буго, цинги Аллагьас талихӀ кьун рохаги кидаго. Гьанже аб мажлис бугеблъидал, ЧӀикӀаса КӀудиясул къуддиса сирругьу цӀаралда гьабулеб, дида кканаха цо дагьаб-макъаб цо тӀарикъаталда хурхараб жо бицун лъикӀилан абун, цинги гьелъул бицине лъалев чи вукӀун гуро, дицаго балагьун «Хуласатул адабин» абураб тӀехь буго ХӀасан афандиясул. Нужеда муридзабазда гьеб рагӀичӀогонги букӀине рес гьечӀо, муридзабаца гьеб цӀаличӀогонги рес гьечӀеб тӀехь буго. Гьеб буго гӀажам мацӀалда хъураб, ай гӀараб хӀарпаца магӀарул мацӀалда, цинги гьеб буго гӀурус мацӀалде перевод гьабураб, магӀарул мацӀалъ хъурабги буго, гьал школьный хӀарпаца. Гьанже гьеб бакӀалдасан дица бакӀалда хъван букӀана диго ракӀалда щвезе гьадинаб байт, гъоба байтазулъун хъван. Агьлул батӀиназдасан файиз босизе ккани, лъабго амруялда чӀун бугилан абун буго. Агьлул батӀин абураб жоялъул магӀнаха тӀарикъаталъул агьлу, устарзабаздасан нилъеего пайда щвезе ккананийила. Гьанже нилъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, муридзаби руго гӀемерал, цинги муридзабазда гъоб устарзабаздасаги гьезул нилъер гьаб тӀарикъаталдасаги пайда босизе кколелъидал нилъеца ругищ ругун абун гӀоларелъул муридзабилъун рукӀине. Гьел цинги доб тӀарикъаталъул агьлуялдасан пайда босизе ккани, лъабго иш бугила гьениб, лъабго жоялда бан бугилахъе гьеб. Бищун цебесеб ихлас, кӀиабилебги адаб, лъабабилеб гӀел-рокьи бищун цӀакъаб эб буго. ТӀоцебесеб иргаялда тӀарикъаталдехун чиясул букӀине ккола ихлас. Щиб жоха ихлас кколеб? Ихлас буго ракӀбацӀцӀалъи. РекӀел жаниб батӀияб мурад гьечӀолъи. Дуца гьабулеб жоялъул гӀицӀго Аллагьасде гӀололъунеб гьаби. Сунданиги мурадалъе гӀоло гуреб. Мисалалъе, щибха муридзабазул тӀарикъаталъа мурад букӀунебин абунани, букӀине бегьула, мисалалъе, цо баракат щвезейила, цинги даража-макъам цӀикӀкӀинейила, боцӀи-ризкъиялда баракат лъезейила, балагьалдаса цӀунезейила, гьедин гӀемераб батӀи-батӀияб мурадал рукӀине бегьула. БукӀине ккелила ихлас, гӀицӀаб Аллагьасе гӀололъун гьабулелъун гьеб кинабго. КӀиабилебги адаб. Гьездехун адаб цӀуни. Ай, устарзабадехун хасаб адаб, гьеб тӀарикъаталъул агьлуялда гуребги муридасул пиша буго, муридлъун вугощинав чиясул пиша буго, жив адабалда вукӀин. Адаб абураб жоялъул магӀнаги, цохӀо хӀурмат гуребги, адаб бугоха жиндир вукӀу-вахъин. Жинца гьабулебщинаб жоялъул хал гьаби кинан гьабулеб бугищин абун. Лъабабилги гӀел-рокьи, устарзаби рокьи, бищунго цӀакъаб эб бугилаха. Гьанже рокьи, кинха рокьилил? Цинги рокьи щиб жоин абунани, мисалалъе, гьелъие мисал бачине бегьула, дур рекӀелъ бищун, дур рекӀеда хурхараб жо щиб бугеб? Дур ракӀалда щиб жо букӀунеб кидаго бокьун? Мисалалъе босани тӀаде щун буго Рамазан моцӀ. Гьал цереса араб сонамалъ Рамазан моцӀ букӀана риида. Риида бугеб Рамазан моцӀалъ ккун кӀалги бакъинегӀан, хуривги хӀалтӀун бухӀараб бакъул къоялъ гьев чиясул ракӀалда щиб жо букӀунеб? Цо гьекъезе лъим бакъинегӀан букӀинарищ? Цо кӀал биччазе, цо цӀорораб биччараб, цӀорораб лъикӀаб цо лъим гьекъезе бакъинегӀанилан абун, гьеб жоялъул пикруялда вукӀунанищ гьев чи? Дида ккола вукӀинан, дунги вукӀунин абун. Гъоб рекӀеда нилъер сундал хурхен бугеб батаниги, кутакалда гъолтӀихъун цӀай бугеб жо, гьеб жо бугоха доб рокьи. Дов ГӀали асхӀабасги абураб батула, радияллагьу гӀангьу, жинди жодойлаха авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьула бухӀараб къоялъ цӀорораб лъедасаги абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абун буго аварагасдехун, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндийлаха мун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьулила жиндирго боцӀи-малалдасаги, жиндирго лъимал-хъизаналдасаги, кинабниги жоялдаса жиндие цӀикӀкӀун мун вокьулила, авараг, амма жиндасаго цӀикӀкӀун вокьулев чӀилахайин абун. Амма жуго дав цӀикӀкӀун вокьулев вугила жинди. Ай, мисалалъе, унгугев бусурманчиясда исламалъе гӀоло Аллагьасул нухалда кьезе кӀолеб буго бугеб жо, боцӀи, мисалалъе байбихьун, жиндир боцӀи бугеб батаниги, мал бугеб батаниги, магӀишат яшав бугеб батаниги, лъимал-хъизан бугел ратанигицин, гьездасаги жо отказаться гьавизе, гьездасаги нахъе къазе кӀолеб буго чиясда, амма жиндирго рухӀ бугеб батаниги, живго кьезе кӀолей гьечӀого нуха, ахиралда гурони. Гьев ГӀумар асхӀабас аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун жаваб гьабун бугоха: «Гурилаха, ГӀумар, жеги камиллъун гьечӀилаха иман». Гьанже ГӀумар асхӀаб щив чи вукӀараб батӀаго нилъеда балъго жо гуро. Цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цойги пикруги гьабун, абун бугоха: «Гьанжени мун жиндирго напсалдаса цӀикӀкӀун вокьулин», – абун. Гьебмехалъ абур аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьанже камиллъаниланха абун. Гьанже гъоб рокьи, гъодагӀан цӀакъаб рокьи букӀинчӀанани, цинги гъол динал камиллъиялда, гъодинаб тӀадегӀанаб бакӀалда гъол асхӀабзаби рахинанищха? Гьаб бакӀалдаго жаниб буго тӀарикъаталда жаниб гьабулеб рабитӀаялъеги далил. Гьанже рабитӀаги лъалеб батила нилъеда щиб жоин абун, доб рабитӀа бугоха ракӀ хурхинаби устарасдехун. Дов ГӀумар асхӀаб, гьединго ГӀали асхӀаб, цогидал асхӀабзабиги аварагасдехун ракӀ хурхун кидаго рукӀарал дал. Дав аварагасдехун кутакаб ракӀ хурхиналъ гьечӀогун, досул иманцин камиллъун гьечӀо. Гьелцинги гьеб рокьи кутакаб цӀикӀкӀанагӀан нилъер гьел устарзабадехун, цинги нилъер иманалъул камиллъиги цӀикӀкӀунеб букӀуна, нилъер рекӀел бацӀцӀалъиги цӀикӀкӀунеб букӀуна. Муридзабазе чара гьечӀогун къорогӀунеб жо гьебги бугоха. Гьанже цойги цо гьадинаб жо абун тела, халатабизе ракӀалда букӀинчӀо, гьадинги кӀалъазе чагӀи ругелъул. Муфти КӀудияс гьанже абураб рагӀаби руго, гьаб Хуласатул Адабги бихьизабунха, гьаб Хуласатул Адаб нилъеца абураб тӀехь. Гьаб тӀехьалда муридзабаз гӀамал гьабулеб анила, гьаб дагӀват гьабизецин ккелароани. Гьанже нужеца пикру гьаби гьеб жоялъул. Муридзабаз гьаб Хуласатул Адаб абураб тӀехьалда гӀамал гьабулеб ани, дагӀват гьабизе ккелароан абураб рагӀаби. Цинги нилъго муридзабин цӀарги букӀун, нилъерго, нилъеца гьабулеб жоялъул пикру гьабиха щивав чияс. Гьанже нилъ Аллагьас цӀунаги гьеб исламалъе заралалъе сабаблъун ккеялдасан. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Нилъее гьаб МухӀаммадица гьабураб вагӀза-насихӀаталдасан нилъеда бичӀчӀун батилаха гӀемерисев чиясда гьаб къасисеб данделъи нилъеца гьеб гьабулеб букӀин тӀарикъаталда хурхунха. Ай, мухӀканго абунани, нилъер гьаб данделъи бугоха, рахӀимагьуллагь, СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, ракӀалде щеялда хурхине гьабун гьабулеб данделъи. Цин цебеккун бокьилаан цоги гӀалимасе рагӀи кьезегӀан, цо алхӀамги, лъабго къулгьуги, цо-цо къул агӀузубиги, салатул фатихӀаги цӀалун, гьев кӀудиясул рухӀалъеги, гьединго киналниги машаихзабазул рухӀазеги кьезе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين والشهداء والصالحين، والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. بحرمة سر سورة الفاتحة. ولا الضالين. Гьей мубарак СагӀид-афандиясул ГӀабдулла-хӀажиясда гьадинан абун, гьесул хӀакъалъулъ бицинеги, гьев лъалев чиги вукӀинеги ватизеги рес гьечӀеблъул, нилъеца гьанчи рагӀи кьела ГӀабдулла-хӀажиясе, гьев СагӀид-афанди къуддиса сирругьуясул хӀакъалъулъ бицине. Нилъеда гьесул гӀумру нилъеда лъаларогун букӀараб ракӀалде щвезе гьабизе лъазе букӀинелъун. Гьав ГӀабдулла-хӀажи ккола гьаб сагӀаталъ вугев ЧӀикӀаб росулъулги имамги, гьав ккола гьединго доктор исламских наукги. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацалги яцалги, Урмал росдал жамагӀат, гьединго тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас нилъее гьаб тӀаде бачӀун бугеб Рамазан моцӀ баракатгун, рахӀматгун бачӀараб тейха. БачӀараб гӀадин, цинги гьедин тӀаса унеблъун гьабичӀогун, гьелдасан пайда босизе, цинги Аллагьас гьенже гьенкьурал рахӀматал, гьенкьурал цӀобал, гьезда гъоркье, нафахӀатул илагьият, гьелда гъоркье нилъерго ракӀалги ккун, гьелъул гьеб нилъер ракӀал цӀезаризе тавфикъги гьабеги Аллагьу ТагӀалаяс. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цин мегӀер ракьалда чуччагилаха, Рамазан моцӀги бачӀун бихьарав, цинги гьеб Рамазан моцӀги лъугӀарав, Аллагьас жиндир мунагьалги чуричӀев чиясул. Гьелъ магӀна кколаха, Рамазан моцӀ Аллагьас нилъее кьун буго гъодасан пайда босизе, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гӀемер гьабизе, таравихӀал разе, гурелдаса мацӀкӀал цӀунизе, хӀарамалдаса рикӀкӀалъизе. Цинги Аллагь гӀемер рехсон, аварагасде салават битӀун, тавба-мунагьасан гьабун, цинги гьединан тӀагӀат-гӀибадаталъе кьураб гьеб моцӀалъ гьебги гьабичӀогун, дуниялдаги машгъуллъун, гуре хабаралдаги машгъуллъун заманги тӀамурав, гьел Аллагьасул рахъалъан мунагьал чуриги, рахӀматги, цӀобги чӀвачӀогун, гьеб моцӀ гӀадад арав чиясул мегӀер ракьалда чуччагин абун аварагас. Ай, гьесие гьелдасан щибниги пайда гьечӀила. Гьелцин нилъее гьаб Рамазан моцӀ гьединаб гьабуги халас. Нилъ гьаруги гьединаллъун. Гьанже гьав СагӀид-афанди къаддасаллагьу сирругьу, гьесул бицине хӀакъикъаталда дидаса лъикӀ, гъосул хьвадарал муридзабазда лъикӀ гьале гъоб щайгурелъул. Рокъов вугев чиясда гъов, цинги лъималазда эменги ккун, хъизаналда бетӀергьанчиги ккун букӀуна гъобха, цо гӀадатияб жо хӀисабалда. А тӀаде рачӀарал муридзабазда гъоба щибаб жо гъосул, щиб рагӀиялъулъ бугеб хӀикматги, гъосулъ бугеб магӀнаги, гъов кин вугев бихьулелъулха. Гьелъ гьеб щивав муридас гьенив вачӀарав, гьелъул дидаса цӀикӀкӀун лъалиги ватила. ХӀакъикъаталда инсуца цин тӀехьалде хъуму жиб буго, гъос абулеб рагӀун букӀана, нужедаги рагӀун батила. Аллагьас дие кьураб нигӀмат бугила гьитӀинго. ГьитӀине къоялъ кьурабха, цо гӀалимзабийин ругел чагӀазецин жиб бичӀчӀун бахъинчӀеб. Гьеб щибин абуни, жинцайила жеги цониги гьитӀинго вугеб мехалъ, чиясе рагӀи абичӀила, досде абизехъ бугеб рагӀи диде абуранани, дие бокьилищ, бокьиларищин абун борсун гурони. Ай дица досие абизе бугеб рагӀи диде абуни, дие бокьилищ бугеб, рихинейищ бугеб? Бокьулеб батани абун, бокьулареб батани тун. Гьединго дица цоги чиясе гьабулеб пиша, дица лъолаанила дирго, дунго гъосул бакӀалъ, доб жо дие гьабуни бокьизе бугищ, бокьизе гьечӀебищ? Бокьулеб гьабулаанила, бокьулареб толаанила. Гьеб тӀабигӀат бугила Аллагьас жинде гьитӀинго кьураб нигӀмат, цо гӀалимзабаздасан гӀемер цинги бичӀчӀун бахъунареб. ХӀакъикъаталда гьеб жо кколаха тӀабигӀат. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ал-ахлакъул хӀамидаталъулъ кколеб жо. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чиясул цинги иманги исламги камиллъуларилаха, гьес жиндиего бокьулеб жо гурони диналъул вацасе гьабичӀун букӀинегӀан. Ай жиндиего бокьулеб диналъул вацасе гьабун, жиндиего бокьулареб жо гъосе гьабичӀун чӀун. Гьедин гурони камиллъуларил иман. Гьеб жо цинги нилъее мисал бугоха, дол чӀахӀиял чагӀазе Аллагьас гьитӀинго кьолеб нигӀматал рукӀунел руго, мугӀалим гьечӀогун, цинги нахъа гъоб тарбия кьезе эмен гьечӀогун, гьадинго Аллагьас кьураб, гъоб нилъер аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьитӀинго эбелалъ ургьив вукӀаго, цинги нахъе бесдан хутӀарав. Ва гӀалайгьиссалату вассаламас Аллагьас тарбия кьураб гӀадин, дол машайихзабазеги Аллагьас нахъ эмен гьечӀонигицин, мугӀалим гьечӀонигицин тарбия кьолев вуго. Доб хӀакъикъаталда нилъер гьаб дуниял ккола, диналъул вацал, ахираталъе хур къачӀалеб мазрагӀат ккола гьеб, хур ккола гьеб нилъеца ахираталъе нахърател гьавулеб. Гьале нилъер гьаниб магӀарухъ цинги хапуста бекьула, гьединго цогидаб картошка, ламадур, гьеб жоги бекьун нилъеца хасалие бетӀерухъен хӀадур гьабула. Гьедин жо ккола дуниял ахираталъе нахърател хӀадур гьабулеб. Доб тӀарикъатги хасанги гьеб ккола нилъер дуниялалъул рокъоб нилъеца ахираталъе нахърател хӀадур гьабизе бугеб нух. Ва СагӀид-афанди дида, гьанже гьитӀин чи дун вугеб мехалъ гъос дун цадахъ вачунаан Ничавикалде кӀудиясухъ унеб мехалъ. Цинги гьагъалас нахъе гъов рокъоб тӀарикъат батидалха, гьеб гьесул гӀумру букӀана Алархасиялда тӀад унеб. Кида вахъани, кида балагьаниги, накабазда гъодокӀун, кайкьалда вукӀаниги, яги сонахъ гъодокӀун вукӀаниги, Алархасиялда тӀамулеб гӀумру букӀана гъосул. Ще дозда бичӀчӀулеб букӀунха гьаб щибаб дуниялалъул лахӀзаталъул бугеб къимат. Гьеб къимат, гьеб лахӀзат гӀадада биччара гьелда хадуб бухӀизе бугеб ракӀ, къиямасеб къоялъ, хӀасрат гъолъухъ. Гъол цинги гьесул гӀумру, цинги дида бихьулеб къадаралъха, гьеб букӀана кинабниги Алархасиялда тӀад жиндиргоги, тӀарикъаталъул цинги амру тӀаде бачӀун хадусала цогиял гьелде тӀуритӀулаги. «Аддаллу гӀалал хайри кафагӀилин», амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго гьабулеб лъикӀлъи, ай гӀадамазе лъикӀлъи малъулев чиясе доз гьабураб гӀадаб кири щолила. Ва тӀабигӀат берцин ккола инсан бищунго берцин гьавулеб, Аллагьасеги бищун хирияб, цӀадираб тӀадги бищун бакӀаб, додинаб тӀабигӀат жо ккола тӀабигӀат берцинлъи. Доб тӀабигӀат берцинлъи ккола хӀакъикъаталда машайихзабазсан нилъеца мисал босе кколеб жо. Гьанже гьаб дица абураб гьаб рагӀиялъул берцинлъи жибха. Цоги доб кӀудияс абулеб рагӀи хоб. Цоги кӀудияс букӀараб къагӀида буго, гъов вукӀана чиясухъе нечарав чи кутакалда. ГӀадамаздаса нахъе къарав, жиндиего гъол хӀалтӀизаризе, гъозасан пайда босизе нечарав ламусав чи вукӀана кутакалда. Масалалъе босани, доба рохьове цӀул къотӀизе унеб мехалъ, гъомалъ газ гьечӀеб мехалъ рохьове уна гъо цӀул къотӀизе. Дос, цинги гъоб лесникас цо бищун бицатаб согӀаб, цинги цогияз бокьулареб бакӀалъе витӀулев ун гъов рохь къотӀизеха. Цо бадиса кӀанцӀар гьечӀо, нечарав вукӀиналъ. Гьанчи гъоб къотӀараб цӀул машиналъ лъезе ккани кумек къваригӀунарищха, цо чияс кин лъолеб бицата цӀул. Доб жо гӀадам ахӀизе нечон кумекалъе чи вачин ккечӀун вукӀине, гъос абуна жинцайила гъоб, дидаги бихьана гъоб. Гьал лъутӀалги кьабун, лъутӀаса бихъизабун, бихъизабун, жиндаго кодобосе кӀолеб тӀеренлъиялда ккезе гьабулаан гъоб цӀул. Гъоб жинцаго цӀезе букӀинеха, кумекалъе чи вачине ккечӀун вукӀине. Гьеб жо кколаха, хӀакъикъаталда, цо гьелъ бицунарищ тӀабигӀаталъ берцинлъи. Чияда вачичӀогун, жиндиего гӀадамазда гъим бихьичӀогун букӀине, жинцаго живго данде вачун гӀумру тӀамиха. Цоги нижер гъораб мутагӀилзаби рукӀана, дун гьитӀинав чи дидаги, дунги цӀалул вукӀана, гьалев ГӀали-хӀажиявги цӀалул нижер гъо васдаги лъала, басни лъабул гьелъи. Рохьоса бачӀараб цӀул букӀунаан азбаралъуб. Анкьи-микьиниги мутагӀил вукӀана гъоха гӀолохъаби. Гьал аскӀор рахъун чӀун гъолги рукӀунаан, цӀул бичӀул эменги букӀунаан. Гьезухъе инсуца гӀащтӀиде гьабизе цӀул бичӀин кьолароан. Жинцаго бичӀун бичӀуна гъосхъо. Нижер гъо гьанчи гьаниб магӀарухъни руччабаца бичӀул вацаги бедал дие лъаларо. Нижер гъо бихьиназ хӀалтӀи цӀул бичӀе. Гьелсаги гьеб цӀул инсуца жинцаго бичӀунаан, аскӀор рахъун чӀун мутагӀилзабиги тун, тӀаде ралагьун гӀолохъабиги тун, гьезухъе кьолароан гьез. ГӀали-хӀажи вуго лъие нугӀ. Цинги гьаб ГӀали-хӀажиясда, асдаги лъикӀ лъала тӀарикъат кӀудиясул букӀараб, цинги кинаб жуха. Асго бахъан чанго моцӀ. Гьанчи лъималаз эбелалдехун, лъималаздехун, хъизаналдехун букӀунеб, цинги хӀал-рекъезаби, цинги гӀамал берцинлъи, гьеб жоги хӀакъикъаталда нилъеда аварагас бицараб нух ккурал чагӀи ругелъул хол. Гьанчи гъолъул магӀна кколаро, бокьухъе лъимал риччан толаан абураб жо гуро гьеб. Абизе кколеб бакӀалъ рагӀиги абун, кьабизе кколеб бакӀалъ кьабизеги кьабун, гъодин тарбия кьолеб къайда букӀана гьесул. Дунцин дагь гьитӀинав вукӀун, гъов кӀудияв вацасаги, дида бихьулаан гъоб, гъос шаргӀалда данде кколареб гьабураб мехалъ, нилъеца гьанчи толел гӀадинан кӀвар гьечӀун толаро гъос лъимал. ЛъикӀ гӀадлу гьабулаан. Ва гӀадлуялъул гӀажал гьечӀин абураб жо кутакалда битӀараб буго. Жакъа нилъер лъимал нилъеца гӀадлуги гьабичӀогун, цинги гъозул, я гъозе, цинги гьаракь борхичӀогун, цинги квер борхичӀогун, гьадин риччанги тун, дуниял батанщинаб квешлъиялъ нухалги рагьунги заманалда, гъозул цинги холеб буго тӀабигӀатги, яшавги, хьвада-чӀвадиги, цинги бокьараб гьабулги буго гъоз. Гьеб жо инсул букӀана, гӀадлу гьабулаан гъос. Амма хӀеренлъиги къвакӀиги жубараб букӀана. ХӀеренлъизе кколеб бакӀалъ инсул хӀеренлъиги букӀунаан, къвакӀизе кколеб бакӀалъ инсул къвакӀиги букӀунаан. Нилъер жакъа гьеб жо гьеб жо, гӀемерисез, значит, чӀахӀиязул батаниги гӀисиназул гьезего гьечӀо. Ще, нилъеца лъималазе абичӀони, как базеги рахъайин, кӀалги кквейин, цинги гъоб бокьа-бокьараб гьабун, цинги квешал лъималунги хьвадун, квешал гӀалмалъунги рукӀун, риччан гьедин бокьухъе теги рукӀунгейин абун, нилъеца гъозе тарбия кьечӀони, гъол кин гъолда рукӀунлъулел, нилъеца куцаз ккеларищ гъол? Гьеб жоги инсул битӀахъе бицунеб кутакалда букӀана. ХӀалалаб магӀишат абураб кколаха, цинги хӀалалаб магӀишат кколеб буха аслу кинабниги жоялъул, нилъеца кваналеб. Нилъеца кваналеб. Лукъмалда бараб букӀунеб буго кинабниги тӀагӀатги, цинги яшавги, нилъер бугеб динги, нилъер кинабниги жолда бараб букӀунеб буха. Гъосул кӀудияс назму нуца цӀалун батила жив Аллагьас цо къоялъ хӀакимаца цеве чӀезавичӀила. Ай хӀакимаца хьвадун, гьезул рахъалъан щолеб магӀишат рачел хадуб хьвадун, гьеб жол хадуб Аллагьас жив веччечӀин абулеб букӀана жинцаго. Ай, гьезасан щолеб магӀишат яшавалде хьулги лъезабичӀогун. Дос бицана, жив вукӀанила дов армиялда инагӀан гьитӀинчи-ханчи бачазда. Гелбехъдерил бачазда вукӀана жив. Цинги Гелбехъдерил бачазда жив вугеб мехалъ, доре рачӀанил цо геологалищ цо Махачкаласа, цо геологалин абуни ккола дос, цо гӀадамалха, доб ракь борхун жо абун цо проверка балел чагӀи хол, гӀурусалги рукӀанила гъора, нилъералги рукӀанила. Шопе машинги букӀанила гъомалъ букӀин букӀунареб жо. Гьанчи гъол живги балъ букӀанила гъозул чӀей, жив лъиникъазе рачӀунеб бакӀалъе, гъолги рачӀун анила. Гьанчи цинги жидерго гъозул хабар кколаанила. Гьанчи гъосин интерес гьабунила, жив гьитӀихӀинчи, гьав бачазда вукӀиналдаха. Гъос абунила цинги инсул гӀада хабар бицанила гъос жиндие, итлъайин цадахъ МахӀачхъалде. ЦӀализеги гьавилин, хӀалтӀиги кьелин, цинги гьале бокьани машина кьелин, гъомалъ букӀун жо гуро хаб. Гьагъа жиндие гъос гьагъаб моцӀалъ гьанчи кӀочан гьаб заман кинаб букӀарали, кан заман гъоз бахъаралиха, гьагъаб бахъаран заманалъ постоянно агитация гьабунила жиндие цадахъ вачине. Гьаб кинаб бучӀезабил дин абун. Гьеб жоялъ жинца цинги борцанила гъоб, ха. ГьитӀинчияс гӀакъуялъ борцанила гъоб, хӀаса хой анани шагьаралда, жиндир дин кибин ккелеб, жиндир хьвади кибин буссин абун, жинца гьаб жоялъ инкар гьабун. Гьеб жо букӀанила чиясе щолеб жо букӀинчӀила гьеб жо. Гьеб жо кодов щварав чи, гьаб хадув керун унеб, гьеб шанс букӀанила гьеб ха дуниялалъул магӀишаталъул рахъалъан. Аллагьас жо гьеб жоялда веччачӀинила, гьесие веччачӀила жо гьитӀин лъимер. Бокьараб мал цадахъ нахъ эменги гьечӀев, цинги аниги унгенаб чиги гьечӀо щихъав. Гьеб жо гьезие сахъин инкар гьабунила. Ще, гъов ункъарани, гъов кивхун ккелев вукӀар, Аллагьас щивал лъалеб. БетӀергьанас гъов чӀезавуна, жиндиего цинги къадар гьабураб нухалда, къадар гьабураб рахъалда. Гьединго цинги гъол, цо дун гьитӀинчи гъой ничаве кодов вачунеб мехалъ, дин самал васицӀехъан цинги кӀудиясде. Нес инсуде ацин абулаха, цогияс дадайн абула, нес ацин абула инсуде, ханжер одни къайтӀа буго, цогияс дацин ималас абула, нес ацин инсуде абула. Ацин абула цогиясде, кӀудиясул рачӀун хосул, гъоб кӀудиялъул мун толаревищин? Велъахъан гъов, ацил васила, жив вада цин хеха чиясе букӀун жо гурел гьеб. Жив цин хеха, цин махъун чи вугев цин хехав, жив вачес букӀун жо гурел гьебин абун абун гъосха. Гъоб хӀаятал гъоб жо ккола чиясул жиндиего къимат гъоб гӀодовгӀан гьави. Инсанасда живго кӀодовгӀан вихьанан, Аллагьас гӀодовгӀан гьавула чи. Жинцаго живго гӀодовгӀан гьавунан, Аллагьас чи кӀодо гьавула. Дос додин абун гъосха, гьеб жив гӀадав чиясе букӀун жо гурел ацил вас гьеб, цин махъун чи вугев хехго. Гъоб жо кколаха, цинги гъолде абула, такаббуралъул зид ккола гъоб, кибриялъул, чӀухӀиялъул, такаббуралъул зид ккола гъоб, цинги гъоб додого мунго гӀодовлъунги вихьун, цинги гъодинаб тӀабигӀат ккола берцинаб. Гьеб букӀана кӀудиясул, цинги тӀабигӀаталсан. Цоги гъос нужеда бицун рагӀуматила, гӀияда вугев чи доба росулъ магӀарда кьолаанила картошка бекьезе, нужерги гьаниб гӀадинанха картошка бекьезе участка. Гьанже гъобцин картошка бекьезе, гъоб таратрал раккараб заман кӀанила гъобха, цо таратрги букӀун, гъолда хадуб очередь букӀунани цинги ха, гъоб цодахъ щолареб. Цинги гъоб хадуб очередалги чӀун хӀалиц гъоб щванил жиндихъе гъос абунила гъоб таратрисас СагӀидин, Дуе бокьун батани хур бегизе, мун жакъа къоялъ жинда аскӀов чӀайин. Дуда ирга щвезегӀан. Мун аскӀов гьечӀони, цогияв вачӀунав, чун жив цоги рахъ кьейин кколин аскӀов чӀайин. Живцинги, ва цогиязул хур бегулеб мехалъги, гъосул гъова тракторалда кабиналъ гьоркьоб вугони къоялъ. Цадахъ гъосда хур бегула. Гьанчи хабар кӀалда, цинги ахирал гъос абунила, СагӀидин абунила гъос, жинда мун гьедин чи вугин ккун мунчӀинха. Вагь! Кинав чи ха эв, кинав чи ха эв, щиб кинав чи эв? Жинда ккун букӀана чӀухӀарав чи кутакалда. ЧӀухӀи вучин ккун букӀана жинда мун. Мун гьедин чӀухӀарав чи вукӀуначӀинха. Я, дуца эв киса мосараб, щай дуца гьедин хӀукму гьабураб? Мунин гъова годекӀани гӀодокӀун жал ругеб мехалъ, саламги кьун, аскӀов вачӀун гӀодокӀинчӀогонха, саламги кьун уна ан цевесан. Жеда кколани мун кӀалъазе чӀухӀун унев чи абун, чӀухӀарав чи кколани жинда мун. А инсул букӀун мунха, годекӀани буги къватӀо хабаралдаги, гъобуги хъалияналдаги ракӀги гьечӀогун, жиндирго ишалъ саламги кьун, дов гӀадада заман хвезабичӀогун, жиндирго салам кьун цевесан, жиндирго ишалъ унчи хов, чӀухӀиялъ рахъалъан гъовгӀан, живго жиндиго гӀодагӀан чи вукӀун ватлъарав цониги, досул назаб цӀалулеб мехалъ гъов бихьула гъос жиндиго кьолеб къимат. Гьеб гъосинги гъодин абунила жиндаха, ЯхӀя, мун гьедин чи вукӀин, дина ккун мунчӀинха, чӀухӀарав чи ккун букӀанин. Гъоб чӀухӀиги, гъобцин кӀодо, жого жиндаго лъугьалъун вихьиги, гъоб хъачӀлъиги, гъоб кинаб жо кколаха, тӀарикъаталъ инабулеб жо. ТӀарикъаталъ инабизегӀанги цебеги Аллагьас гъодинал чагӀазе гъоб гьитӀинги кьунги букӀуна. Гъоб бегӀерузаз лъунарин абураб гӀадинан, цин гъоб гъодина камиллъи щивав чиясе тӀалаб гьаниб щолеб батлерухъ. Гьеб тӀарикъат ккола, диналъул вацал, нилъеца гӀемер бицинаро, кӀалъа чагӀи ругелъулха. Гьеб кӀудиясул къуддиса сирругьу гӀумру, цинги гьеб букӀанаха, гьалъагъа рачӀарщин муридзабазде Аллагь рехсезе малъула. Нилъеца хӀисабе, ва хӀадис бугоха, цо чиясул гъоб гӀамал цӀалеб мехалъ, квеша гӀамал рукӀунила, мугӀрул гӀемерал квеша гӀамал рукӀунила гъосул. Гьанже гъолцин цӀадираб зутураб мехалъ гъолги бакӀлъун, жужахӀалъув витӀизе хӀадурлъарав чиясул бачӀунелъе цо гьитӀинаб кагъат, цохӀо кагъат «Ла илагьа иллаллагь» тӀад хъвараб, гъос абурабха. «Ла илагьа иллаллагь» хӀузуралда абураб босун лъолила гьаб рахъалъ. Гьагъалъ гьагъаб мугӀрул гӀадаб мунагьазул, цинги гьаб пугь гьадинан эхед рехулел гьаб бакӀлъулила, хӀасил гъо мунагьаздаса гьаб бакӀлъулила, гъо чи алжаналъе вачӀунила. Гьанже хӀисабиха, доб щибав чияс, щибав къоял муридас, нусазар муридас, къоял абулеб «Ла илагьа иллаллагь», бищун дагьаб кӀинусго нухалъ абулеб Шазилияв муридасха. Гъоб жо абурав чиясе щолеб кири малъарасеги лъала букӀунеб. Гьанже гъоб, масалалъе, нилъеца гьале дибирзабаца къоял малъула гьеб «Ла илагьа иллаллагь» абейин абун. Абуниги гъоб нилъеца кигӀан гъос малъаниги, гъоб малъараб жо гьабуларо гӀадамаца. Дис малъариги гьабуларо, гьас малъариги гьабуларо. Гъоб устарас малъар гьабула гъоб, щай гьабулеб? Щай гурелъул, гъособ «Ла илагьа иллаллагь» рекӀелъ букӀун. Дибирзабазул кӀалдиб букӀун. КӀалдиб бугеб жо кӀалдиб хутӀула, рекӀелъ бугеб жо рекӀелъ лъугьуна. РекӀелъ бугеб жоялда рекъон гьабула гӀамал, кӀалдиб бугеб жоялда гӀамал гьабуларо. Гьелъ нижеца кигӀан бицаниги, нижеца гӀурмиялъ бицаниги гьабулареб жо, гъоз соналъ абураб хӀалхъе гьабула, гъозул рекӀелъ букӀиналъ гъоб, гъолъин гъоб тӀарикъат къварагӀунеб. Щай гъол руго рекӀелъ Аллагь рекӀелъ, Аллагь лъай рекӀелъ вугев чи руго гъол. Гъоз абураб жо рекӀелъе лъугьуна. Гъоз абураб жоялъ нилъеца гьабизги гьабула. Гьале муридас хӀакъикъаталда гъос абухъе, цеве вукӀарав нилъер диналъул МухӀаммадица абухъего, ихласалда рокьигун устарасухъ арав чияс, устарас малъараб вирд камичӀун гьабула. Гьабуларищха? Амма цо цогияца вачун арав, яги цо мурид набараб цӀаралъ гӀоло арав гъосни гьабиларо гъоб, ха, щай гъосул гъоб шартӀа камун ругелъул, гъосасан гъоб щвезе кколеб мурад, пайда щвезе кколеб лъабго шартӀ буго рехсараб, ихласги, цинги гъоб махӀаббатгиха, цинги гъозихъун бугеб, щибгиха, адабги. Гъоб лъабабго жо цӀунун арав чиясе щолеб жо гъоб, гурони щоларо, амма гъодин арав чиясе гъоб кутакалда щола. Гъос гъоб вирд щиб таниги толаро. Дуниялда цӀар рекӀаниги бухӀул бугони гьабула гъос гъоб. Вообще, игӀтикъад бугев чиясул рекӀелъе, гъосул рекӀелъе нур бачӀунеб букӀун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح абун аят буго. Аллагьасул нур, ай Аллагьасул нур рекӀелъ бугеб, гьеб бугила, цинги гъоб къадалъ бугеб чирахъалъул мисал. Гъоб чирахъалъ кинабго гъоб, гъолдас гъоб щваращин малъул жоялда нур базабула, цебе чӀаращин жоялда, канлъи гвангъизабула. Гъол устарзабазул рекӀелъ бугеб Аллагьасул нуралъ, лабкӀабу чирахъалъ дир хванехъ гвангъизабулги гӀадинан, гвангъизабула нилъер муридзабазул ракӀал игӀтикъадгун, адабгун рокьун рачӀараб мехалъ. Дун халалъул ватила, цинги Аллагьас нилъее гьеб тӀарикъаталъул адабги кквезе, гьезулъун ихлас, игӀтикъадги букӀине, гьезухъун рокьиги нилъее насибаги Аллагьас, гьел машайихазул баракат нилъее дуниялалъ щваги, гьел руго нилъее Аллагьасде нилъ рачунел каваби. Леб кавуялдасан ане щола нилъ инере. Щай гьеб буго аварагас рагьулеб каву. Авараг вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасде унеб каву, гьесдасан гуро нух гьечӀо. Гьесде унел кавабиги ккола нилъер машайихзаби. Гьеб кавуялда жанирги лъугьун, гьенисан аварагасдаги рачӀун, аварагасдасан Аллагь гьелдин чӀоги Аллагьас, гьелгун сах дуниялги таги ахираталда рахъинареги, гӀалайгьиссалату вассаламасул шафагӀат нилъее щваги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагь разилъаги, Хабул-хӀажи. Аллагьас мун цӀунаги. Аллагьас гьал чӀахӀиял чагӀазул баракат, шафагӀат камун, Аллагьас нилъ киналго дуниялалдаги ахираталдаги тогегиха. Хасго гьев Саид Афанди къуддиса сирругьу тӀабигӀаталда, тӀабигӀат релълъине гьабизе нилъеда кӀечӀониги, цо релълъенлъи гьабулезасан гӀаги Аллагьас нилъги киналго гьареги. Гьанчи, хирияб жамагӀат, буго нилъее цо рохалилаб хабар. Баркула киназдаго тӀаде щораб Рамазан моцӀ. Метер буго нилъер тӀоцебесеб къо. Жакъа нилъер буго байрамалда хадуб байрам, гӀидалда хадуб гӀид. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, жакъа къоялъ нилъ гьадинан абун хира гьарун ругелъул. Цин рузман буго, хадуб цинги мажлис буго, хадуб цинги нилъее тӀаде щораб Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб сордо буго. Аллагьас гьаб моцӀ батайги, нилъеде тӀаде бачӀараб баракат, рахӀмат ккун. Гьаб моцӀалъул адаб цӀунизеги, гьаб моцӀида жаниб лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀине гьабизеги Аллагьас нилъее киназего сахлъиги гӀумруги кьеги. Гьанчи нилъеца рагӀи кьела киназего машгьурав, киназдаго лъалев КӀикӀуниса ГӀали-хӀажиясе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ассаламу гӀалайкум, гьурмадерил жамагӀат ва гьединанго тӀаде рачӀарал. Ниж чанги гӀолохъ гьараб махалъ, школалда цӀалулеб махалъ нужехъе пихъ бичизе хьвадарал чи руго. Нужеда дун кӀучаниги, дида нуж кӀучелищха? Ва нужее тӀоцебе нилъ темаялде рилълъинегӀан цебе, нижеда кколаан гьал урмадери, гьаб баракат кисадайин щванайин абун. Балеб масжид, цинги тӀоцебе бараб гьаб, ва гьединанго мадраса рахъулел докторзаби рукӀинарищха? ХӀамзат устарасул къуддиса сирруясул библиотекалде жанив балагьулев заманиялъ нижеда гьениб батараб кагъат ккола, ХӀасан афандиясухъе къуддиса сирруясухъе хъвалеб бу цо муридас жиндир эбелалъул бетӀер унтун букӀулила, Сайфулла къади къуддиса сирру Буйнакскиялда вукӀулеб бакӀ лъаларищ дудайин абун. Ай, эбелалъе дару гьабиз, гъосданде жавабалъе хъвалеб бу гьесул гьубулила Буйнакскиялда урмаса чи вукӀулила Шамсуддин абун, гьесухъе ани гьенив ватулила дуда гьевин абун. Гьанже кин букӀаниги нилъер тема къуддиса сирру СагӀид афандиясул хӀакъалдасан бугелъидал, Аллагьас нижее кьурал нигӀматасан ккола нигӀмат Аллагьас ниж гьитӀинго гьевгун данде гьари. ТӀоцере ниж гьевгун данделъараб ккола, 83-абилеб сон, нижер 15 сон букӀана, гьесул 47 сон бугеб заман. Ниж хъатмуялде хьвадулан, мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажиясул дуба рукъуб гьабулеб букӀун. Цинги цо данделъиялде Хасавюрталдасаги ЧӀикӀасаги чӀахӀиял муридзаби рачӀараб заманаялъ дова гьоркьов вукӀана къуддиса сирру СагӀид афандиги, досул 47 сон бугеб заман. Цинги ниж хъатмуялде хьвадулел чи чӀахӀиязда цадахъ дозие чай лъун, чай цинги цогидаб квен-тӀех цебе лъун хъулухъалда рихьидал, досие доб рекӀееги гӀун дос нижехъа ГӀали-хӀажиясухъ нижее сайгъат гьабун щатабиги чӀумалги ритӀун рачӀана. Ва гьелдаса нахъе даимлъана нижер цинги устар вахъизегӀан цебеги хадубехунги цоцадехун рукьи. Хадув гьесухъе цӀализеги, Хасавюрталда букӀараб нижер точкаги биххизабун, Меседиласул МухӀаммадихъе щведал, къуддиса сирругьу, гьес нижеда абуна, нужила ЧӀикӀаре СагӀидихъе айила, армиялде инегӀан гьенивги вукӀа, армиялдеги а бихьинчи гӀадин, нахъеги вачӀа бихьинчи гӀадинан инегӀан гьенивги вукӀайин абун. Велъ хасел рехизе ккана ЧӀикӀаб. Амма дида гьев, къуддиса сирругьу, гӀажаибав инсан ватана. Неца чӀаго вугеб махалъ, гьев веццичӀо щейин абунани, чангиязда ккезе бейилан, устарги чӀаго вугелъидал цо хасал мурадалде асул руго абун. Щай хӀакимлъуда вугеб заманиялъ хӀакимзабаз чи веццулев гӀадинан. ГӀабдулла-хӀажияс бицухъе цӀулги эс бичӀчӀулан, Асда жиндавги лъалеб батила, цо ганчӀил машина букӀана битӀун жанире лъугьулеб бакӀалда чӀехьараб. Ницо нуха гъов гамачӀ нахъе базе абун лъугьиндал, гъос ниж нахъе гъуна, дур хӀалтӀийила цӀали бугила, мун цӀалдезе гӀайин абун. Жив къасе кватӀун щваниги, жиндир чӀумал радалидале гъосул лъугӀун рукӀулан, рогьалил как ахӀизе цо бащдаб сагӀат хутӀараб маха нижги рахъизарулаан, ай, цебехун каки чурун тагьажуд бан хӀадуризейин абун. Жакъа цо нижехъаго халаго гъол къуялъ гьарулел ругониги, хъатини чӀумалги ккун гӀемер къватӀахъ гьевги вихьулароан, гьебги букьарасда лъалеб жо бу. Кидаго баччулеб сумкаги букӀулан, дова гесала сторожлъун вохр абулеб бакӀалда хӀалтӀулев вукӀун, ва гьенив жанивги гӀемерисеб ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул, Сайфулла къадиясул къуддиса сирруясул тӀехьги букӀулан. Нижеде сукъуялъ абуна, дуцайила, дир вас, жеги тӀехь бичулеб заман гъов гуро вугев, тӀухьдул щулеб заманги гъов гуро вугев, къанагӀат гуруг. Ал-Имаму Гъазалиясулги, ал-Имаму ШагӀраниясулги кӀиго лист батаниги дуца гьеб бусейила, гьелъулъги кутакалдасан батӀаяб гӀелму букӀулила, ай, цогидал тӀухьдузулъ жиб батулареб абун. Гьесул хъизанги бажу, хӀакъикъаталда дун гьунив вугевгӀан заманиялъ дирго эбел лъикӀ йикӀун ятиларо гьей гӀадинан. ГӀабдулла-хӀажияс бицухъе, кутакалдасан исламалъе ревность бугев чи вукӀана. ШаргӀалде данде кколареб жо гьабураб махалъ вагъизеги вагъулан. Чанги нилъеда лъала армиялда букӀула, армиялда аразда лъала гъоб. Цинги тӀад вуго начальник гъуркь вугесда вагъула, щиб абизе, ай, гъосда гурони тӀад вугесда кинха вагъилев. Бажуцаги щибго уп абун гъосда данде абулароан. ХӀакъикъаталда гьей йикӀана мисалияй лъади, цинги тӀукӀа жий гӀадинасей Дагъистаналда гуреб цоги бакӀалда йикӀизе рес гьечӀев. Сахаватлъиги жиндир букӀана. Дунги гьеб заман букӀана бищунго нижер рукъ мискинаб заман. Цинги армиялде ниж улеб заманиялъ, ГӀабдулла-хӀажиясул гьеб заманиялъ 14 сон букӀана, дир 19 сон. Ас кьуна дихъе гӀарац, армиялде улев чиясухъ гӀарац кьезе ккеларищха? Нилъер гӀадат халабун. Гьединанго хадуб бажуцаги кьуна. КӀудес кьулеб махалъ дун нечана гъоб бусизе. Нижедасан щибго пайдаги гьечӀого дунявияб, хасел инагӀан гъува рукъуги вукӀун, гьанже кӀудес кьулеб маха дун нечедал, кӀудес дарс цӀализегӀан цебе цо-цо рагӀаби рицула ниже, неца хъвалаан гъол тӀухьуд. Гьездасан букӀана рагӀи: «Ла ямнагӀул хайра иллал хӀимару», хӀамицагуни лъикӀлъи нахъ чӀваларин абун. КӀудес дида абуна, дуцайила, дир вас, доб рагӀи гӀамал гьабизе гурищила хъван букӀараб, бусейин абун. Цинги ккана гъоб гӀарац бусизе. Хадубги цинги Сириялда ниж цӀалулел ругел заманиялъ дураги ниж тӀуцере кӀудесухъе дуре инагӀан цере дандбазеана, ниж визаялда хадур инчӀо. Щай ниж ккечӀого букӀине, ханги къутӀун хадуб букъилищин абун устарзабазухъе улездасан. Вас, нижеда абуна, жив цӀа вухарав вугила, дир вас, мун иялда нилъее жакъа общий динияб бичӀчӀи къварагӀун бугин абун. Гьанже анкьго суналъ хӀежалдаса нахъ вуссулаго тулаго довги вачун ниж базарале ккулан, муридзабазе сайгъат гьалусиз. Гьеб цо къуялъ гьеб даран-базаралъе жо бусарав чиги гьев вукӀичӀо, дида лъанха, гьес гьеб бусичӀо. Базаралде арамаха дида эдинан берцинаб узденаб бусулев чиги дида вихьичӀо. Бищун захӀматаб жо букӀана дие рес гьалда ругел чигун базаралде ине, доз абулан, асда абейила гъоб 100-яли бугеб жо 20 гъурщиде кьейинаб. Я вац, гьаз гьеб кьоларо абидал абулан, дур хулеб щибила эзие перевод гьабейин абун, диеги рекъун букӀинищ гъодин гьабиз, дун лъидал гьуркьу вугев чи вугев, кӀиясда гьуркьу сквозняк диде ккеларищ? Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс цо жоги бусун абулан, лъикӀаб жо гьечӀищила, дир вас, ха бусизе бегьулеб. Бугин абидал майин кьулан гӀарац. Цо нух абуна гъос, жиндир кӀиго ясалъул вас вугила гӀисинал чиха, гъо Мурадги Ибрагьимги абун. КӀудес абунила жиндие денди бусен, гьитӀинас абунила хьитал русен, эсие хьитал русизе рилълъине кколин анищ хьитал русиз. Гьадинан бихьидал, багьагъав чияс абидал абуна кӀудес, бегьулеб жо гьечӀищила, бугин абидал майин кьун гӀарац. Гьанже цо нуха гъуре тукаде жаниригун гъол чи къватӀир рачӀула руго, гӀудду кӀунчӀана гъура къватӀи дунги бажуги, цинги ГӀабдуллахӀаясул яц ПатӀиматги, кӀудевги гъол чи рачӀизан, цо-цо гъол рачӀулан, ракӀ рекъараб къайи батичӀин абун. КӀудес гӀемер абулан, я дир василаха, кӀудияб тукада ракӀ рекъараб къайи гьечӀогойищила букӀулеб абун. Гьанже гъол кватӀидал жанире арал ниж кӀиявго ана Адидас тукаде жанир. МуцӀар рагьарабго гъуба цинги чанго кьер бугеб ретӀел букӀинарищ? КӀудияс нижеда бихьизабуна, дуца халабейла, дир вас, цебе умузу замания кӀиго батӀияб кьер бугев чиясда ахӀмакъин абулаанила, гьанже гьаб жоялда ад бугищинаб кьералъухъ балагьинаб. Гьанже цо къуялъ бусада кьижизе кьижун тӀаде вахъарама гъос абуна нижеда жиндихъе щатаби кьела, ва ЧӀикӀасаз гъолда абула цӀиндабилан. Неца кьуна гъосухъе гъол щатаби. Гъос абуна цинги жиндиейила, дир вас, гӀемерисеб тӀарикъаталъул адаб Алмахъалдаса ГӀабдурашидаса щванин абулан гъос. Домахалъ букьараб махалъ вахъун устарасухъе ине ресги гьечӀого, досухъе уланила жал жодода лъалареб жо цӀехезе. Дос абуланила, тӀарикъаталде лъугьараб къуялдаса нахъе жинда хӀетӀе гӀицӀго тун бажаричӀин кидаго лъикӀал чагӀазул арвахӀал цадахъ рихьун. ГӀали ГӀабдурахӀман абун, Аллагь жиндир мунагьал чураги, кутакаласан лъияв чи вукӀана, кидаго кӀудесда тӀаде хьвадулев чиги вукӀана. Осул абулаго, парализовать гьавун бусада вугев чияс наскаби рахъичӀин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анвару Къудси абулеб тӀехьалда рехсулелдасан ккола, Египеталдайила тасаввуфалъул агьлу букӀанила чаракисал абун, ва лукӀулила нечарал гӀадамал. Гъозила габуниб резина бан букӀуланила керен цебе рехъичӀого букӀине, къвалазда ахада резина бан букӀуланила айрукь къватӀибе зайирлъичӀого букӀизейин абун. ХӀакъикъаталда тӀарикъат гьеб ккола адаб. Ва гьаниб нилъеда лъазе кколеб буго цоги жо. Жакъасеб къуялъ гӀемерал муридзаби тухаб жоялдасан. Гьеб буго ГӀалиязул МухӀаммад абун Къурудаса чи вукӀарав вуго. Дов кколан ХӀасан устарасул къуддиса сирругьу чӀахӀиял муридзабаса мурид. Макъалатул ХӀасан фима къалагьул ХӀасан абулеб тӀехь жинца хъварав. Дос абун цо къуялъ ХӀасан устарасда, эменин жив гьал муридзабазда гьоркьор бихьин хӀамагӀинсев чиги вугин, жинда нужер ишарабиги ричӀчӀуларин, Жинца гьаб гӀурцӀен бичун лъикӀищин, бичичӀого лъикӀищин абин жиндайилан. ХӀасан устарас абун, къуддиса сирругьу, бичуге, МухӀаммад, бичуге, МухӀаммадин абун. Дос абун, аб бичичӀоги щибха гьабилеб, лъималазе квен-тӀехги къварагӀун буго, гъоб бусизе рес гьечӀо абун. Къуддиса сирругьу ХӀасан устарас абун, рукъуб бугеб цӀухьу тӀехьги бусун, лъугьа цӀумада цӀун тӀасехеде вахъайин, дуе къварагӀараб жо щвелин абунха. Гьаб сапари цоги сапарищ лъаларо, гъуба хъван гьечӀо, гъуба хъвараб ккола гъов сапаралдасан нахъ вуссулаго гъов Ракьуб абулеб русулъ рещтӀулев вуго. Ракьуб абулеб русулъ Будун ХӀажияв абулев чиясухъ. Гъолдаса хадув гъов МухӀаммад ЯгӀсубиясул къуддиса сирруясухъ рещтӀула. МухӀаммад ЯгӀсубияс къуддиса сирруяс гъосда цӀехула, мун ракьу гьубуллъухъ лъихъ рещтӀарав абун. Гъос абула, жив рещтӀанила Будун ХӀажиясухъ абун. МухӀаммад ЯгӀсубияс абулеб буго къуддиса сирруяс, гьев вугила хӀакъикъияв мурид, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс къуддиса сирруяс изну кьедал ХӀасан устарасе къуддиса сирруяс гӀемерисел муридзаби камилал абун макъамалде рахарал жал гӀодор рещтӀанила гьев хутӀизегӀан. Гьев вугила дов ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавиясдехун букӀараб рукьигун жив ХӀасан устарасдехун къуддиса сирруясдехун накълулъарав чийин абун, ай гъосдехун вуссарав чийин абун. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан ккола, цере ругелги нилъее рукьизе ккеларищ гъо нилъер силсилаялда ругел чидал лъилдал ругел? Амма жакъа ругездехун нилъер рукьи гьечӀунани, цере араз нилъее кьезе щибго жо гьечӀо. Гьеб буго ХӀасан устарас къуддиса сирруяс мактубаталда хъвалелдасанги жинца гьеб баян гьабун хъвалеб бугеб. Ва ла юзилу шейх гӀан тарбиятил мурид. Дов устарила муридасе гьабулеб тарбиялдаса тӀаса ине гьавуларо тарку ихӀсанин лъикӀлъи гьабитаялъ, ва ла хидма хъулухъ гьабитаялъги. Ва иннама юзилу гӀанху ан юшрика бигьи гъайрагьу, цогидав гӀахьал гьавиялъ гуруго гъосдехун. Фа иннал мултафита ила гъайри шейхи ла юфлахӀу абадан. Дуе гьанив вуссулев чийила жиндир устар гурев цоги бакӀалде, гьев чиясе талихӀ кьоларил. Ва шартӀул интифагӀ, мунфагӀат бусиялъул шартӀ бишейхин, устарасдалъун, жазмул мурид битакъайюди фи даирати, жиндир устарасул тарбиялда жив даимго вукӀи вуго. Ниж къуддиса сирру СагӀид-афандигун дежуни рукъ букӀана гъуба, дежуниял жанир рукӀулел, гъура жанир ругел заманиялъ аскӀов ГӀабдулла-хӀажиги вукӀана. КӀудес бицараб ккола, асда рекӀеде батизеги батила. Гъос абуна, кагӀан кӀудияб бицатаб турба бугинигила мисал бачана гъос. Гьанже жив тейлаха киниги устар абун жив тун вугевлъидалила, кьаву чӀвараб бугониги, кагӀан кутакаб кӀудияб турба бугониги, доб турбаялдасан лъин щоларила, доб кранталдасан гуронин абун. Гьелъ доб кранталда аскӀов чӀезе ккани щибха къварагӀули? Доб кранталда аскӀов даимлъизе кканани тӀоцебесеб хӀуб-рукьи къварагӀула. ХӀуб-рукьи щвезе кканани чиясда цин тӀарикъат щиб жойила лъазе ккола. Бахлъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадица абуна, къуддиса сирруяс, ниж армиялдаса нахъ руссулаго ва сухъ рещтӀидал 88-абилеб суналъ, гӀурив дибир абун вукӀарав цо херав чиясда дур хуласату адаб бугебищин абун, гъос абуна, бугила, амма цӀаличӀин абун. Дов кваназе витӀидал, нижедехунги руссун абуна гъос, хуласату адабги рукъуб букӀунила, дир лъимал, цӀаличӀого тун бихьуларищин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, месед-месед букӀи лъалеб гьечӀони чияс нухда батараб доб хӀатӀица дубехун абула. Латани берелъ бугунани, гъосда лъалеб гьечӀунани гъо машина бергьулеб букӀи, гъос бусун пиччини жаниб цӀа бакиялъе хӀалтӀизабула, цо жо букьизе ккани лъазе ккола. Динги букьизе ккани лъазе ккола. Нилъеда лъазе ккола будун дибирасде кинабгоги рехун, Цинги ха гъозда лъанин гӀулин абун ккезе ккун, нилъее дин бокьуларелъ. Ихлас гьебги букӀине ккола. Ще, тӀарикъаталде гъов лъугьулев вугунани, цо пуланав муридасул яс къварагӀун тӀарикъаталде лъугьун гурунани, дой щулей гьечӀо. Яги гьанже Дагъистаналъул муфти устар вукӀун, валлагь, дибирлъи щвезехъинев гьечӀо, валлагь, бокьаниги бокьичӀониги лъугьине кколаха тӀарикъаталде. Яги выборазул заманиялъ цо росулъ гӀемерал муридзаби руго, валлагь, голосал щвезехъин гьечӀо, аздехун бухьен гьабизе ккола. Гьелда релълъараб цоги-цогидал жакъа гӀемерал руго гьединал наваял. Гьел наваяз рес гьечӀо цо къуялъ отсечка кьечӀого. Рес гьечӀо цо къуялъ гьеб бакӀалда тӀад кьаву чӀвачӀого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дин диналда тез. Гьединанго тӀарикъат бацӀцӀадго цӀуниз, амма Аллагьас нилъее кьураб кӀудияб нигӀмат буго гьеб. Чанги чӀужугӀадан йиго, хӀакъикъаталда чанги чиги вукӀана, жодое диналъул Аллагьас завкъияб бичӀчӀи кьурал нижедаго рихьарал чанги загьириял гӀалимзабасаги. Нижедаго цо чачанас бицухъе Хасавюрталда, дов цӀаларав вас жал Буйнакскиялда цӀалулел ругел заманиялъ цо херей кӀудуца жодохъе рукъ кьунила. Дой тӀарикъаталда йиги гӀаданха. Жал мутагӀилзаби рукӀи лъайдал гӀарацги бусичӀила долъ, жал долъ бащдаб сагӀаталъ цере какде рахъизаруланила кӀудуц. Аварагасул наслуялъул гӀадан йикӀана СагӀдият абун Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимасул лъади. Долъ абуна жий рекӀел зикрабазда йигел заманиялъ ракӀ бухӀун, ракӀ бухӀун лъугьулей йикӀанил. ХӀамзат устарасухъе щведал, къуддиса сирругьу, дос абунила: «Дуца кинин, дир яс, гьаб хӀехьулеб букӀараб, гьагъаб лъахъ тӀаде вачӀулав цо гохӀлъи бугеб бакӀ бугин жиндир цо мурид гӀемер Аллагь рехсеялъ ракӀ бухӀун хварабинаб». Олъ бицулелдасан ккола гъо жинда абунила рукъуе нахъ юссидал какичури гьечӀого квен гьабейин дур гъоб доза бухӀиялъул гӀуду буссизе букӀиз. Рукъуе нахъ юссидал русас абунила лъиме бетӀер букӀичӀо азул, дуего гьабейин какичури гьечӀого жиндие гьабейин какичуриялдайин абун. Жинца гъодинан цинги ха, жиндие какичуриял гьабейин, дуего гьечӀого гьабейин. КӀиго чиязе кӀиго квен кин гьабилеб абун анила къуял жинда рихьанила цо къуялъ минаялда цеесан уля яс, чедги бусун курухъа гьабизеги гьабун жинда лъаланила гъолъул эбелалъ как баларелъи. Жинца абунила, я жий якъунигин цо дагьаб чед кьейин абун, гъоб квараб маха жиндир доза гӀуду буссанила абуна гъолъ. Нуеца халабе, кин бугониги, муракъаби абулеб жо, чӀужугӀадамал лъугӀизавун бугунани, гьей гӀадамал цин жиб-жиб къуй радал бакъанида нус-нус салат битӀизе ккола. Цин авалалда 700-нус малъичӀого хадубехунха нус-нус халабун. Хадубехун гъолъ салат гьединанго, зикру гьединанго, истигъфар гьединанго, хадуб 500 истигъфар салат гъолда тӀаде, хадуб радал бакъанида гъолъ рабитӀа гьабула, хвел-хубалъул пикру гьабула, хадуб гъолъ магӀнавияб куцалъ Аллагь, Аллагь, Аллагь абун бачула цо чанго заманалъ, хадубехун гъолъ «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» абун хиял халабун, магӀна халабун бачула. Хадубехун гъолъ батӀа-батӀияб къагӀида буго, Аллагьасда гъоркь жийги гӀадин чӀулел, нилъеца гӀам гьабун, цинги тана гьеб, цинги бицун хас гьабичӀого, хадубехун гъолъ далайлу хайрат цӀалула. Хадубехун гъолъ жиб-жиб къуйл гъоб цӀалулеб киниги Имаму Нававиясул хӀизбу цӀалула. Цинги хадубехун гъолъ цинги салату машиша цӀалула. Хадубехун гъолъ цинги хӀизбул агӀзам цӀалула. Гьанже цинги минбаралда гӀараб мацӀги лъазабун вагӀза гьаби гурони гьечӀев, ругьали какде вачӀизеги вачӀуларев цуяс гъой жагьил чӀужулъун рикӀкӀизе бегьилищ гӀараб мацӀ лъалев жагьилав авги вукӀунха. Гьелъ Аллагь балагьуларо нилъер фасахӀалъиялде. Аллагь балагьуларо нилъер красноречиялде. Аллагь балагьуларо нилъер загьириял гӀелмабазде. Аллагь балагьула Аллагьасукьа хӀинкъиялде. Неца гъой СагӀдиятида абуна, СагӀдиятил мунагьал чураги жиндир, дур гъол вирдал кидайинха дуца гьаруйилан абун. Гъолъ абуна, сагӀат 1-ялда тӀадеги яхъун ругьизегӀан гьабулин абунха. Гьанже нужеца хал гьабе, ниж Хасавюрталда лъида ругел бищун кӀудияб проблема буго цӀаларал чагӀазул, хасго имамзабазул рогьалил каказде рахъунгутӀи. Нецаго цоясда абуна, гьаб анкьица мун чан нуха вахъарав, гъос абуна, загруженный вукӀанила, кӀиго нухагун вахъичӀилан. Дун вуго щив муракъаби гьарулевщин вукӀарав гъосдахъ. Гьеб буго, диналъул вацалха. ХӀакъикъаталда Аллагьас загьирияб гӀелмуялъе бутӀа кьуразеги тӀарикъат къварагӀула. ГьечӀунани гьесдаса чӀухӀараб къинлъи дуниялалъул рукъу букӀуларо. Гьединанго гӀараб мацӀ лъаларезеги гьеб кӀудияб нигӀмат буго. Нижеда чанги мурид вихьана, хӀакъикъаталда гӀелму загьирияб кьураздасаги азарго нухалъ Аллагьасе гӀибадатги завкъияб бичӀчӀиги кьурал. Гьеб нилъее къварагӀараб жо. РухӀ бахъулеб заманиялъ загьирияб фасахӀалъи чӀула. РухӀ бахъулеб заманиялъ инсанасул батӀа-батӀиял гӀелмабазе муцӀа къала, байбихьула жаниса ракӀ кӀалъазе, цинги дол рекӀел зикраби кӀалъаларищ? Ва инсанас магӀна хал абун бачулеб букӀараб доб хӀабсу нафас абун доб кӀалъаларищ? Ва гьединанго хвел-хубалъул пикру радал-бакъанида гьабулеб букӀараб рабитӀа абун цӀар лъе, букӀараб цӀар лъе, доб кӀалъаларищ? Гьесдаса талихӀ бугев чи вукӀизе вугищха? Гьеб талихӀ кьурал чи руго нилъха, амма жакъа къуйдаса къуйде гьеб талихӀалъул къимат сунккулев вугевха. ТалихӀалъул къимат сунккулев вугев. Дун бищун хӀинкъулев жо буго Дагъистаналда дин гьадал гӀарабазул гӀадин гӀадаталде сверизе гуринаб. ГӀадаталде сверараб гӀакъида щиб кьелеб? ГӀадаталде сверараб шаригӀаталъ щиб кьелеб? Бицулеб, бицулеб, бицулеб бугеб ООН-алъул хӀукмаби гӀадин цониги билълъинеги гьабулареб. Гьединанго гӀадаталде буссараб тасаввуфалъги щиб кьелеб? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабизе. Гьединанго жакъа ругелги цере арал гӀадин рихьизе. Нусго батӀияб гӀузру нилъеда щетӀабаз бихьизабизе буго, нилъеда лъала устарзаби магӀсумиял гьечӀеблъи. ХатӀа букӀарасухъа ккезе бегьулеблъи. ХатӀа ккунин абун тухтерасухъе операция гьабизе нилъ инчӀого чӀулищ? Яги хъалиян бухӀулев цо тухтер ватунин абун, рекӀел операция гьабулев тухтер гъосухъе нилъ инчӀого чӀуларо, жиги-жуги Москвалде гӀунтӀун ула, цинги ха Семёнихъеги, цогидасухъеги. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, цинги Аллагьас гъозухъа лъугьараб жо букӀараб жо букӀизе бегьулеблъи гъол чӀухӀичӀого рукӀизе. ГӀамал кӀудулъичӀого букӀизе цо хасаб хӀикматалъе гӀоло Аллагь жал цӀунигун цадахъ. Нилъее къварагӀараб жо буго цохӀо, гъоз нилъ Аллагьасде щвезари. Гъозухъе щвараб магӀнавияб бутӀаялдасан Аллагьас нилъее кье. Гьединан хал гьабунани, асхӀабзабаздаги нилъ лъугьине ккола ревизияби гьаризе, имамзабазеги нилъ лъугьине ккола ревизия гьабизе, гъоздаса хадуцинги гъов чиясул очередь анбиял-русулазеги щун батула. Гьелъ бищун лъикӀаб жо буго чиясе жиндие щвараб нигӀматалъе шукру гьабун, къаси-къа чӀечӀого вирдал гьарулев вукӀи, дове гьанив вуссичӀого, салихӀунал лъикӀал гӀадамал гьудулзабилъунги ккве гьаб заманалъ. Халалъунин гӀайиб гьабуге нужеца, гьанже регламент цӀунизе ккеларищха? Гъоб цинги гаргадун ругьунав чиясда цӀунун бажарулеб жо гъоб гьечӀо, ас щиб регламенталлъунигих. Гьанже азги цо щуго минуталъул сахавалъи гьабизе батила, устарасул сахавалъиялъул азе бицун хадуб, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъаги, ГӀали-хӀажи. ГӀали-хӀажи бищун рикӀкӀадаса вачӀаравги вугелъул. Цинги цо дагьабги халат гьавунгицин гӀайги букӀинчӀо. Аллагь разилъагиха. Гьанчи нилъеца рагӀи кьела нилъер росуги, нилъер жамагӀатги киса-кибего машгьур гьабурав нилъерго доктор МухӀаммади. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже нужги дида тӀад рекъелин кколаха дида. Гьанже хӀисаб гьабураб махалъ, хӀакъикъаталда, гьаб хӀукумат биххараб махалъ, кутакалда захӀматаб заман, дин рагьаниги щиб, хӀакъикъияб дин халкъалде щвезе, хӀакъикъияб дин халкъалда бичӀчӀизе захӀматаб заман букӀанаха. Дураса гьаниса батӀа-батӀаял чагӀиги рачӀине ресги щвараб, цинги вагьабиял ругел ратаниги, гьезда релълъараб цогидаб бугеб батаниги, питнаялъул агьлуялъеги рес щвараб. Гьанже гьеб хӀакъикъаталда гьеб переходный заман кутакалда захӀматаб заман букӀанаха. Гьеб бакӀалда дида ракӀалде кколаха гьаб нилъер росу тӀоцебесеб иргаялда. Цинги гӀам гьабун вообще гьаб мухъилъ ругел магӀарул росаби, гьеб къутӀиса бачӀунеб, гьеб хъубаб, цинги дин пасат гьабулеб, гьеб цинги питна-балагьалдаса нилъер росуги гьал росабиги цӀуниялъе сабаблъун ккарав чи вукӀанаха, дида бичӀчӀулеб бакӀалдаса, дида лъалеб бакӀалдаса СагӀид-афандиги, къуддиса сирругьу, гьесул муридзабиги. Нилъер росулъа Исматулла хӀажияв ватаниги, ГӀумар хӀажияв ватаниги, цогидал ратаниги, цинги гьесул муридзабиги, гьес гӀелму малъарал, нилъерго ГӀали-хӀажи вугев ватаниги, цинги хутӀарал ругел ратаниги, гьел чагӀаз данде бачун, гьез цӀунун, гьедин хусарлъанин кколаха дида. Нилъер росуги, цинги гӀемерал цоги-цогидал росабиги. Жибго гьебги гьечӀищха гӀиз гӀураб, цинги СагӀид-афандиясе, къуддиса сирругьу, цинги гьесул манакъибазе, цинги гӀураб жо гьечӀищха гьебги. Гьелдаса гьединго гьесул муридзабаса ккеларищха АхӀмад-афандиги, къуддиса сирругьу, цинги кутакалда гьес абураб жоялдаса кьуруларев, гьес абураб жоялдаса дове-гъове валагьуларев чи вугоха АхӀмад-афандиги, къуддиса сирругьу. Гьезул баракаталдалъун цӀунанаха гьаб Дагъистан. Гьеб заманаялъ букӀараб гӀемераб фитнаялдаса, балагьалдаса. Цинги гьанже ГӀабдулла-хӀажияс бицаралдасаги нилъеда бичӀчӀанаха, СагӀид-афанди, къуддиса сирругьу, гьев вукӀана гьаб дуниялалде мугъ барав чи. Гьаб дуниялалде мал хьугӀарав чи. Щибниги гьаб дуниялалъул миллат агъаз гьечӀев чи. Гьанже гьес цо данделъе, гьесул каламалда гьес бицунеб букӀараб рагӀиялдаса ккола абулеб букӀараб видеоги буго гъолъул, гъос абулеб буго, гьанже хал гьабейилаха, балайила, нилъер щибилаха буги гӀоларищ? Жанир рукӀине хинаб рукъ бугила. РекӀине ток бугила, бакизе газ бугила, цинги гъос гъоб бицунеб буго, гъосда гъоб захӀматаб заманги бихьун бугелъул. Динги гьукъараб, дуниялги гьечӀеб, динги гьечӀеб заман бихьун бугелъул гъосда. Гъос абулеб буго, гьанже хал гьабейилаха, дуниялги бугила, домахалъ букӀинчӀеб гӀадин гьарзаго. Диналъеги кьун бугеб ресги бихьулищила, тӀокӀаб нилъее щибила къваригӀун бугебин гьикъулеб буго гъосха. Щибила нилъее гӀолареб жо? Дуниялги бугила цебе букӀинчӀеб гӀадин. Гьеб мехалъ гьеб дуниял букӀинчӀогун цадахъ динги гьезие гьукъун букӀана, диналъеги ресал букӀинчӀо, диналъеги ругила ресал. ТӀокӀаб нилъее къваригӀараб жо щибха? Цинги хӀакъикъаталда жакъа нилъеда ла илагьа иллаллагь абураб жо сабаблъун захӀмалъи къурилъи нилъеда бихьулел гьечӀелъул. Гьел нилъер цере рукӀарал умумузда кигӀан захӀмалъи къурилъи гӀакъуба бикъараб, гьезул нилъергӀан гьарзаяб дуниялги букӀун гьечӀеб букӀингун цадахъ, гьел ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь абулел чагӀи рукӀиналъе гӀоло гьезда кигӀан захӀмалъи бихьараб. Цинги гьелъулги пикру гьабизе ккеларищ, гьелда тӀад ургъизе ккеларищ? Шукру гьабун, цинги гьелдаса абизе бокьараб буго жакъасеб къоялъ, гьаб кутакаб гьарзалъи буго дуниялалъ, дуниявияб рахъалъаги гьарзалъи буго, цинги диналъеги кутакал ресал руго, гьарзалъи руго, СагӀид-афандияс къуддиса сирругьу абухъего, нилъее тӀокӀаб щиб къваригӀун бугеб, вацал? Щиб бугеб нилъее гӀоларищ? Гьединлъидал Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьел ругел нигӀматал, хасго гьанже дир гӀел, дида хадусеб гӀелалда гъаб бичӀчӀулеб гьечӀо гъабха. Гьаб дуниял гьечӀолъиги, дин гьукъиги бихьун гьечӀелъулха. О, бихьараз гъодин ракӀ-ракӀалъ бицинарищха гъоб? РакӀ-ракӀалъ абулеб букӀана СагӀид Афандиясги, къуддиса сирругьу, нужее щибила гӀолареб жо бугеб. Элъ гьеб жоялда тӀад ургъел гьабизе ккола, нилъеца пикру гьабизе ккола, гьеб бугеб рес хӀалтӀизабизе ккола, Аллагьасде руссине ккола, Аллагьасул нух, шаригӀат, тӀарикъат цӀунизе ккола. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги, вац МухӀаммад. Гьединан абун цӀунизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьанже дица цо суал кьела. Гьеб суалалъе битӀараб жаваб кьурав чиясе гьаб тӀехьги кьелаха. КӀудиясул тӀехь буго гьаб, МажмугӀатул Фаваид абураб. Нилъеда кӀудиясул хӀакъалдасан бицараб мехалъ, нилъеда лъалеб буго, кӀудияс, рахӀимагьуллагь, жинда нахъе тараб лъалкӀ кинаб лъалкӀ буго. Жиндирго тӀабигӀат къачӀазе бокьарав чиясе жинца тараб, бихьизе гьабураб берцинаб тӀабигӀат. Жиб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулда релълъараб. Нилъеда гьединго лъала гьев мубаракас, киназдаго лъала. ЦохӀо тӀабигӀат, цо тӀарикъат гуребги, гьев мубаракас нилъее, нилъеда бичӀчӀулеб мацӀалда, нилъер гӀакълу-лъаялъ къабул гьабулеб къадаралъ, нилъее данде гьабун тана чӀахӀиялщинал тӀахьаздасан босун гӀелмуги. Дие бокьун буго цо гьадинаб суал гьикъизе. КъулицӀмаса кӀудияв чияс, къуддиса сирругьу, гьав СагӀид Афанди, къуддиса сирругьуясул, тӀахьазул рахъалъан щиб абулеб букӀараб? Лъица жаваб кьелеб? Бице тӀаги бо. Аб МухӀаммадица цин цеве ккун ана вайд. Бице, бице, МухӀаммад, бице, бице. КӀочон течӀунани, жинца гӀелму цӀализе букӀинчӀила, гьав кӀудиясул тӀахьал гьас хъолел гьабун кӀалин, гьедин букӀанха, дица тӀахьада. Гьев кӀудиясул тӀахьалги руго дир киналцин. Дица цӀаларабалда гьедин муха. КъулецӀмаса кӀудияс абуна, къуддиса сирругьу, жинца гӀелму цӀализе букӀинчӀин, гьагъав ЧӀигаса кӀудияс рахӀимагьуллагь хъварал тӀахьал, гьагъал жал дихъ щолун кӀалай. Жиндир гӀумруялда, жиндир хъарщил къабул гьабуни жо? Гьабунаха. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Машаллагь. Гьаб кӀудияс нилъее нахъе тараб кинабниги гӀилму нилъее бакӀарун тараб. Гьелдасан пайда босизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъер муфти кӀудияв чиясул кумекчи, нилъер Горный территориальный округалда вугев полпред Казим ХӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал ва яцал, тӀоцебесеб иргаялда баркула тӀад щвараб хирияб Рамазан моцӀ. ТӀадегӀанав Аллагьги, цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул аварагги разияб куцалда гьеб моцӀ тӀобитӀизе Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьегиха. Цинги жакъасеб данделъи, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандиясул цӀаралда гьев ракӀалде щвеялъе бугелъулха, тӀобитӀула, цинги гьесул нух кквезги, цинги гьес нилъее нахъе гӀемераб гӀилму тана, цинги гӀемерал тӀахьал тана, кигӀанги цӀализги, цинги гӀамал гьабизги гӀемераб жо нахъ тана, цинги гьебда гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. Жакъа гьаниб данде гьарурал гӀадинан къиямас къоялъ цинги гьевгунги Аллагьас нилъ киналго данде гьаригиха. Цинги нилъер гьеб кӀудиясул тӀехь Къуръаналъул ахӀуде гӀаламал кантӀизари, ункъониги бутӀа бачӀанха гьеб тӀехьалъул къватӀибе. Гьеб цо бутӀаялда букӀан гьадин жо хъванха кӀудияс, дол гьал устарзаби, тӀарикъаталъул хӀакъикъиял устарзабиги аварагги, Гьезул мисал бугила инсулги лъималазулги мисал. Ай, гьал устарзаби аварагасул рухӀиял лъимал ругила. Цинги гьениго кӀудияс дальше хъвал букӀана гьадинаб жо. Мисалалъе, гьанчи эменги лъималгиха. Гьанчи цо чи дила дол лъималгунги дагӀбадун, цинги дузда нахъасанги гаргадун, цинги гьездехун рокьукълъиги загьир гьабун, гьеле гьединги вукӀаго, гьес абунани дила, жинди гьезул эмен вокьулин абун. Гьев инсуц дила жиндирго лъималгун дагӀбадуле, гьездехун рокьукълъи загьир гьабуле, гьел какул чи, дов инсуй гьав вокьизугищил, дов инсуц гьав къабул гьавизугищил? Кидниги гьечӀила. Цинги гьединго гьал устарзаби гьезде дандги чӀун, гьелги къабул гьаричӀго, гьелги какун, гьезул нухги ккойчӀго, жакъа цинги нижей авараг вокьула, цинги абиялъ аварагас нилъ къабул гьаруларил. Щайгурелъул дол ругел досул лъимал, рухӀиял лъималха. Цинги гьелдасан нилъед бичӀчӀун, диналъул вацал, мисалалъе, нилъед лъайс ккола, чанги батул буго, гьаниб магӀарухъ къватӀигиха халлъул буго. Мисалалъе, дура рукӀуна цо-цо районотха цере рахъарал жидерго вализаби, шайихзаби, устарзаби, дозул бицун дол жамагӀатазха, жидей дол рокьулин абула. Цинги хӀакъикъаталда гьаб заманалд ругел устарзаби цо къабул гьарул гьечӀо доз. Дол къабул гьарул гьечӀо, дозул нух ккол гьечӀо. Цинги гьанчи доз абуле, доб жидерго районалда, жидерго росабалъ рахъарал устарзаби, гьаб цо силсилалъидал, цо аварагасул лъималлъидал гьал. Гьанчи жакъа цере ругел, нилъе цере ругел, чӀаго ругел, доз къабулги гьаричӀго. Гьан жидерго росу районалда рахъарал дол устарзаби жидер рокьулин абун, дол устарзабац дол къабулищ гьарулел? Кидниги гьаруларо. Гьеле гьеб жо лъайс ккун нилъедха. Жакъа къоялъ ругел, мисалалъе, нилъер муфти кӀудияв ГӀабдулжалил афанди, къуддиса сирругьума, мисалалъе, гьезда нахъги рилълъинчӀонани, гьелги рокьичӀонани, гьел нилъец къабулги гьаричӀонани, мисалалъе, СагӀид афандияс нилъ къабулищ гьаризе ругел? Кидниги гьечӀо. Мисалалъе, СагӀид афанди, къуддиса сирругьу, гьев вокьичӀонани, гьев къабул гьавичӀони, гьесул устар Меселасул МухӀаммад афандияс нилъ къабулищ гьаризе ругел? Дин буго, диналъул вацал, дин рухӀияб жо буго гьаб. РухӀияб жо буго гьаб. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагь балагьизечӀила нужер сипат-сураталъухъ, нужер чурхдузухъ, нужер боцӀи-малалъухъ. Аллагь балагьизугила нужер ракӀазда, ракӀаздеха, нужер гӀамалалде. Ай доб гӀамал гӀицӀго жиндие гӀоло нилъец бацӀцӀад гьабунищан абунха. Балагьизугил Аллагь. Къиямас къоялъе сифат гьабул бакӀалда Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, «Явма ла янфагӀу малун ва ла банун». Гьеб къиямас къо бугила, нилъеца гьаб гъиналда данде гьабулеб, радал къасе ургъелги гьабун данде гьабураб боцӀи-мал бечелъиялъ нилъее щибниги пайда гьабизе гьечӀеб къо бугил къиямас къо. Нилъер агьлу-хъизан лъималацги нилъее пайда гьабизечӀеб къо бугил гьеб, илла ман аталлагьа бикъалбин салим. ГӀицӀго сах-саламатаб ракӀгун дуниялалъул рокъо, бацӀцӀадаб ракӀгунха дуниялалъул рокъо, Аллагьасе гӀоло гӀибадатги гьабун, гьесда цеве гьеб бацӀцӀадаб ракӀгун чӀарав чиясе гурони хвасарлъи пайда гьечӀеб къо бугила гьеб къиямас къо. Гьанже доб ракӀ бацӀцӀалъиз кканани, гьелъие цо гурони дару гьечӀха. Гьеб буго, гӀалимзабац абулеб буго, гьеб буго Аллагь рехси, гӀемер Аллагь рехси. Бищун гьеб ракӀалъе даруги, гьеб бацӀцӀад гьабулеб жо, доб маххал тӀад чӀвараб кьвагӀу, доб наждачкалъ бацӀцӀулеб гӀадинан, устарасухъас босараб зикру, истигъфар, салават, гьеле ракӀ бацӀцӀад гьабулеб жо. Гьанчи доб устарас нилъ кин къачӀали, жиндирго ракӀалда жаниб бугеб доб рацӀцӀалъиги доб Аллагь лъаялъул нурги нилъер ракӀал жаниб лъола устарас. РакӀалса досул ракӀалъ нилъер ракӀ къачӀал. Гьанчи гьеб жода чияс инкар кколеб буго, гӀемерав чияс гьеб жо букӀун жо гурин абулеб буго. Гьанчи мисал босха, гьале нилъехъа жив-живасул кодоб буго трубка. Гьаб телефонха, смартфон. Гьаб трубкалсан, гьаб телефоналсан нилъед кӀола бокьани видео, бокьани сурат, бокьани цо файл, документ, тӀехь, электронный вариант, бокьараб жо нилъед кӀол битӀизе Гьаниги вукӀун, дуд кӀолдо битӀизе Америкалда чиясул телефоналде жанибе. РухӀ гьечӀеб инсанас гьабураб телефон, инсанас гьабур жо, рухӀ жинда гьечӀеб. Телефоналъ жиндго жаниб жо, цоги жибго гӀадаб, цоги инсанас, загӀипав инсанас гьабур телефонал жанибе битӀизе кӀолеб мехалъ, Аллагьас вижарав чи, чӀагояб ракӀ, Аллагь лъалеб ракӀ, ракӀалд кин кӀуваре цоги ракӀал жанибе жиндго жаниб жо битӀизе? Аллагьас вижар чиясда, инсанас вижара рухӀ гьечӀеб гӀодоб бортани жиб холеб телефонод кӀол мехалъ. Гьеле гьеб жо гӀез ккеларе гӀакълу бичиясе гьаб тӀарикъатги гьаб жо бичӀчӀинха. Цо мисалха нилъед бичӀчӀинха, жакъа нилъед цебе буг жоялсанха. Цинги гьелда релълъар мисалал гӀемер рачин бегьул, диналъул вацалха. Гьанчи кин бугониги Аллагьас гьезул баракат камун нилъ тогегиха. Цинги батӀаго тӀарикъаталде лъугьунгутӀи бокьар, жиндирго иш буг бокьар чиясулха, досул ихтияр буг доб, цинги, амма аслияб жо буго, диналъул вацал, рекӀелъ инкар букӀунгуртӀиха, инкар. Гьеле гьеб буго нилъ бищунго цӀунис ккол жо. Щайгурлъул гьеле гьеб инкар, гьеб буго кутакалда кӀудияб къосинги кӀудияб хӀинкъиги буго, щайгурлъул гьелде инкар гьабул чи гьев вуго кьучӀаб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицараб иман, ислам, ихӀсан. Гьеб ихӀсан нахъчӀвар чи, гьелде инкар гьабур чи кколев. Гьелцинги Аллагьас нилъ гьелдасги цӀунайги, гьезул баракат камунги нилъ хутӀугеги жакъа дуниялдги, метер ахираталдги. Жакъа гьанидан дарур гӀадинан СагӀид афандигунги цогидал гьел машайихзабигун къиямас къоялъ Аллагьас нилъ дандги гьареги, гьезул ливаул хӀамдал гъоркь гьелгун алжаналдги Аллагьас нилъ лъугьинарегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Амин, амин. Аллагьас Казим хӀажиясеги сахлъиги гӀумруги кьеги. Гьел тӀад ругел чӀахӀиял чагӀаца бихьизе гьабураб нух цӀунизеги, гьединго муфти кӀудияс тӀадкъараб хӀалтӀи тӀубазе гьабизеги Аллагьас асе сахлъиги гӀумруги кьеги. Гьанже кин букӀаниги, нилъ азаса гӀорцӀул гьечӀоха руги. ГьечӀоха. Гьелцинги нилъеца гьанчи цо кӀиабилеб кругалдеги байбихьила. Гури, рази ругури киналго гьечӀей. Цинги. Машалла. Нагагьлъун сокорлъуго чиясе Жамалтинца бурутӀги кьолевхан жер бокьараб мехалъ. Цинги. Гури, гьанчи нилъе бокьун бугоха битӀахъе бицанани. Цойги нухалъ бокьине ана ГӀали-хӀажиясул каламалъухъ гьенеккизе. Сундул хӀакъалдасанги абунани, гьаб тӀарикъаталда жаниб нилъеда лъалаха. Вирдго гӀадинан абун кӀвар бугев жо букӀи хатму салават. Цо гьелъул хӀакъалдасан гьав цо ГӀали-хӀажияс щиб абулищанги рагӀизе бокьилаан. ГӀали-хӀажи. Оцо хатму салаталде лъугьинегӀан гъоба Хасавюрталда буго цо Гамидов абун спортшкола. Гьанже нилъеда лъалаха Хасавюрталда кинабго жо батулелъи. Цоял абун буго, васасен паспорт къварагӀулинха цӀализе жаниве лъугьине, гъолъ абун буго жий метер Хасавюрталде гьенин добаса босилинаб. Бокьараб жо батулинаб. Гьанже гъо Гамидовал вугев спортсменасул тренер вукӀула. Дов тренерги чӀовуго вукӀулар, гъосие букӀула гӀемераб гӀарац. Тухтер вукӀула гъосул. Гъосул цинги доба соревнованиязда полотенце хьвагӀулев чи вукӀула гъосул, массажист вукӀула гъосул, цохӀо бухги ккун гъос цо чи гӀодов тӀамизе. Гьанже гьагъабщинаб жо бухкуялъе хӀалтӀизабураб махалъ, иблис, шайтӀан, напс, гьава гӀодов тӀамизе гӀадан чи кумекалъе къварагӀуларо, дуцаго тӀамейин абун битӀун букӀули. Неца кидаго абула гъоздаха, гьаб нуца рукъов щейин гьаб спорт гьабулареб гъуре спортзалал инчӀого. Нилъецаго рехсез бегьула Аллагь, нилъецаго битӀиз бегьула салат, нуца абулин ва гьеб спортги нилъецаго бегьулагури. Нижер рукъоб букӀиго велосипед. Жакъа вахила гьаде бачизе, метер вахила муцӀалла дир гъуваде вахичӀого. Амма спортзалале ун вукӀарани, дир жиб-жиб къуй программирование букӀизе букӀана, бугечӀищха? букӀана. Гьеб жогӀаги нилъерги цо бетӀерала жан хӀалтӀиз ккеларищха, вацал, бица-бица жоялда буржун чи рукӀиз бейилищ? Цун ракъуди сиру СагӀид-афандияс абуна хӀежаласа нахъ русулаг. Я дир лъимал, абуна досха. Доз устар кквезе бегьуларо, устар кквезе бегьуларуилан дол гаргадулел маха, я гъари гьаладзаги лъазе ккеларищила гьав нуеца Ибну Таймат, МухӀаммад ибну ГӀабдулвагьаб, Базил къамалха дос гьавичӀониги. Дол кквезе бегьарама нецайищ бегьулареб кквезелан, гьеб жогӀаги лъазе ккеларищха нилъедаги? Гьебги лъазе ккола, вацал, гьел хатму салат дир гӀурмал жани дие бищун кӀудияб пайда-баракат щвараб жо бугеб. МухӀаммад Шариф абун вукӀана Хьаргабиса лъикӀав диналъул вац, церегусел устарзабазухъе жив хьвадарав камилал гӀадамасан. Гьев чи аэродром абун буго Хьаргаби цере кукурузник гьарештӀулев вукӀараб бакӀ. Гьадаб бакӀаласа вачӀулан лъелго нижехъе чайги гьекъун улан, гьаб рузман сурду буго, гьаб итни сурду буго, ай, хатму салаталъул къух. Гьедин ккарал рукӀана нижги хатму салатал. Аэродромалса кӀварав хьвадулан гьев чи чанго километра кьин букӀа, хасел букӀа, батӀалъи гьечӀо. Кукрекалда вукӀарав ХӀасани МухӀаммад абун чи, гьав муфти АхӀмад афандиясда гьежуги гӀелму малъарав чи кколаго. Гъоз жинцаго бицулевги буго муфтияс цо нухалъ, цинги Кукрекаласа кӀварал Анвар абун, Меседиласул МухӀаммадил къуддиса сирруясул вацгӀал кколан, чӀахӀиял лъикӀал муридзабасан досул рукъуб гьабулеб букӀараб хатму салат. Гъоб цинги рейсал ккун къукъ нух букӀанила Хасавюрталде, рилълъуна чӀуланила Кукрекалдаса диналъул вацал Хасавюртале хатмуал, гьеб ккола 15 километралъ. Жакъа нилъер муридзаби гӀемерал руго, дангъура цӀун чӀинхал щвебитӀун букӀинищ, вацал? Гьебила ниж чӀикӀа ругегӀан заманиялъ, гьаб цо Ражаб-ШагӀбан тӀаде бачӀулел, цинги гьагъал къуязда цебесеб къуялъ кутакаласа махӀшаралда гӀадинасеб халкъ букӀулан чӀикӀаб. Цо чиясда цо-цо рай абуниги халабеха нуц. Чан сагӀатал чи гаргайзе кколев, оги 18 гурелъидал вугев. Цинги ха. Къуддиса сирру СагӀид-афандияс цо хатму салат толаро, цо хатму салатха. Цо нуха ниж гъосухъе щведал, цо нижего дипломалъул иш тӀубазе инищ инарищин абун дандбазе, гъос нижеда абуна, гьеб ккола жив шагьидлъизегӀан, цинги ха, 10 соналъ цебего, 15-гӀан соналъ цебего. Гъос абуна, гьаб жиндир къаркъала лъугьула, дир вас, цо бакӀ гьечӀила, килищ цозе сагъаб унтулеб гуребилан. Гъодинаб хӀалалъул тӀухьдулги хъвана. Гъодинаб хӀалалъулъ гӀадамазе иршадги абуна. Гъодинаб хӀалалъул цо хатму салатги толаро. Цо толаро. Гьанже нилъ устарзабаз кӀвар кьураб маха, жалгоги устарзаби хьвадараб махалъ, нилъги хьвадизе ккеларищха? Нилъги хьвадизе ккеларищ? ГьедигӀан чучго бегьиларо. Цо къоялъ абуна гъос хатмуялда абураб жо, хатмуялда хас салат машгиталалъе битӀулев ара. Хатмуялда абуна гъос, гьаб хатмуялъул хиралъи гьал гӀадамазда лъалеб анани, нилъее гьаниб гьаз гӀодов чӀезе бакӀ толаро анинав. Нилъее бакӀ толаро анин. Хатму буго балагьал нахъчӀваялъе бугеб жо. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, мактубатал хъвадулев 100 соналъ цебего, цӀад гӀадин балев бугила гӀадамазда тӀаде балагьал абун. Домаха рукӀарал балагьал руго, жакъа ругеб балагьазда дандеккун 120 процент гьабула дицах. Жакъа нуца халабаб интернеталъул балагь гӀеларищ? ТӀукӀа жо гьечӀонигиха. Цоги-цогидаб обществоялда гьоркьоб лъугьулеб бугеб жо, нуца халабе живго Сайфулла Къади, къуддиса сирру, тӀаде вахъизан вукӀаран дос, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абизе вукӀар. Балагьал нахъчӀваялъ. Хасго ракьалала бусун дуниял бугеб заманиялъ. Гьелдаго цадахъ муридзабазухъа вирдазулъ ккола биччаби-хъанте бацӀцӀиялъеги, какие сагьвилъиялъул сужда гӀадинасеб жо бугин абун. Гьебилаха хуласату гьадаб мех-мехалъ цӀализе ккола, гьебмехалъ лъугьула нилъ цо дагьал гуригьараллъун. Нахъеги рехун ине ратула цере ккукухъе вирдал гьарулел, нахъеги цӀалараб махалъ рекӀел зикреб гьарулел куц цо дагьаб махалъ чӀула. Будильникалъ дов чи вигьизавуро гӀадинан. Гьелъ нилъехъа вирдазулъ мукъсанлъи ккечӀогойищ хутӀулеб? Балагьа, вирдал гьаризе кколеб куцалъухъги балагье, нилъеца абулеб куцалъухъги балагье. Ницун ваха къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда аскӀор ругеб мех вирдазул иш гьабизе. Гъос дида аскӀов вукӀан цуяв. Гъос гъосда цӀехана щиб хӀалеб бугеб вирдазулилан. Гъов чияс абуна, гъов бичӀчӀарав чи вугоан гъов, кӀудияс гъосие тӀадеги кьуна. Бахъархъулеб бугилаха эменилан гъос. Гьаб дуниялалъул рукъу, гьаб захӀмалъиялда нилъеца бахъархъичӀо кин букӀиневха, ще, бихьулебги мункараб, рагӀулебги мункараб, кколебги шубгьаяб бугеб замания, до цере рукӀарал муридзабазухъа нилъехъа лъугьинищ? Лъугьуларелъидал. КӀудияс абуна, жинцаги бахъархъулеб бугилаха дир васин абуна. Цо къоялъ абуна гъос нижеда, ниж кӀиявго аскӀун гӀодукӀун ругеб махалъ, цинги Абу Язид Бастамиясул муридзаби ружа хъуланил абуилаха дир вас, ружанхъичӀого рукӀинищила жодоцаго бекьараб, жодоцаго лъилъун кколебги бугунани, жодоцаго хацинги хабессараб ретӀел ретӀулебги бугунани, до ружанхъичӀо рукӀинищила стол бихьизабуна дос, гьадаб стол тӀад бугеб сливочный нахила лъица бечӀчӀараб щибил долъали, кин бечӀчӀараб щибил долъали. Ва гьедин ругеб махалъ нилъее хатму салатал инчӀого бегьилищха? Цинги, гьел хатму салат ккола тӀарикъаталъул нухалда жаниб шаригӀаталда хӀеж гӀадинасеб жо. Амма муридзабаз биччабихъанти гьабулищин абуни кутакаласан абул. Неца сразуго цӀехула цо хатму бугеб бакӀалде щведал, дангъурацӀун чӀимхалги дихъе щведал, чан население гьаниб бугеб абунха. Гьеб ккола тасаввул гьаби, машгитазе каказе хьвадизе ккола, вацалха, хасго муридзаби тӀуцавесе кьердаги рукӀине ккола. Гьебила гьагъаб машгит рагьарама къуддиса сирругьу СагӀид-афандия цо как течӀо жамагӀатала бангу руго, цо хӀакимзаби рачӀун, цо гьалдал рачӀун, цо гъос ккураб къо хутӀизан. Ниж рукӀан гьунуда машгитги рагьун нахъ руссула. Ниж кӀудевгун Волгалда рукӀан. Нецц абуна, эмени, цӀакъа машгит буго гьанинаб, кинабго условия жаниб бугеб, лъимал тӀурарав чи пенсиялъул хинкӀалги ккун инев машгит гьале игӀтикафалдаги чӀун къасе кӀудухъе вуссилев пенсиялъул хинкӀал ккуне. КӀудес абуна, жиндирила дир вас кидаго анищлъун бугеб жо гьеб бугилан абуна, жеги гъо машгит базегӀан замаха. Амма жиндие неб щвечӀилаха, жакъаги жиндир ракӀ хӀайранлъулила машгит гьале улев херав чи вихьарама. Хаду машгит бан хаду гьебилаха, рогьали как ахӀиги кӀудего муцӀихъан ваккиги цадахъ ккулан. Гьанже рогьали как ахӀаралса суннатги гьабун бащдаб сагӀат гьанзабун букӀулелъа доркьуха. КӀудес гьагъаб бакӀала щив гьабуниги, рабитӀ гьабуниги гьагъаб жо лъугӀизабулан, какил гӀуш щвезанха. Гьел каказеги хьвадизе ккола, «ХӀайя гӀала салат» абурума какие жавабги кьезе ккола. Цинги, ще, нилъ руго мунагьал гӀемераб заманиялъулъ ругел чи, гъол ине кканани, нилъеца гъолда гьаде кӀвар кьезе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, нуеца тасамухӀ гьабуге. Хасго муридас гьеб рекъолар. Неца нужее цо къиса бицила. Дов МухӀаммад Рамазан БутӀи, рахӀимагьуллагь, кьвагьизавураб махалъ, доласа хадув досул васас бицулеб бу, машгиталда жинда вихьизавунила цо чи гьадав вугин дур эмен, кьвагьизавулума дарсида вукӀарав чи, осколка щун рекъдилев вугев вугоанила. Гъос жинда абунила, 40 суна жив дур инсул дарсида хьваданин цо дарс биччачӀого. Гьебги цо лебал лъечӀищ гьимматха? Гьеб тӀарикъаталъул нух буго, гьимматалъул нух, кӀвахӀалав чи Аллагьасде щолар. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев буго, таракан бугоанила, радал жив вахъараб маха чирхъида тӀаде бахуле хине бакӀале, 330-алда хадув заход абунила гъолъ, тӀаде бахун гӀурду буртун, тӀаде бахун гӀурду буртун бахизе кӀоларуго. Какдейгун жив нахъвуссинала тӀадеги бахун хина бакӀала бугоанила гъо. Гьел кӀвахӀалал чи Аллагьасде щоларо, вацалха. Нуеца халабе дунявияб гъурщиялъул кин нилъеда гъин бихьулеб, Аллагьлъа гьедагӀан учузаб жо букӀуларо. Учузаб жо букӀуларо. Гьел АхӀмад Зиявдин Кумашхановес хъвадулев жинди заманиялъул муридзабазул балагьаздасан бугила рикӀкӀуйлу гъос гъурагъол. АхӀмад Зарукъицаги рехсулеб гъосаса цебе чанго нусго суналъ гъобго жо. Цере арал вализаби шайихзабазул караматазулги бицун рега-рахъун муридзаби рукӀи. Гъодин рукӀиз бегьилищха? Бегьуларелъидал, гьелъ рукь гуризе ккола. Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, нижееги тавфикъ кьеги, гьадинаб бициялъ гьав нижги цо кутакал чийилан ккуге нужеда, бичӀчӀан нужеда. Цо талихӀ буго Аллагьас, нужеда цере ниж къватӀи чӀвазарулари гури, гьанин цоялъа лъутизеги рукӀунатила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хӀаракат бахъизе. Фил хӀаракати баракатин абулеб рубахълъо кӀудецо даб цӀакъ бахъизе кколаха. чи духом падать гьавизе бегьулароха. Духом чанго чи вуго, духом падать гьавун, цинги хулареб унтиялъ хвезавуроха, хӀинкъиялъул кутакалъ. Гьел цо дагьаб цӀакъ бахъи букӀизе ккола. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъагиха. Аллагьас гьалъеги гӀумруги кьун, вохизеги Аллагьас гьавиги, кӀиего рукъалъул талихӀ кьун, Аллагьас тӀокӀги гьавигиха Аллагьас. Гьанчи нилъеца нилъер мажлисалъул ахир лъезе рагӀи кьела нилъерго районный имам МухӀаммадие. МухӀаммад вахъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Баркула нужеда тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Аллагьас цинги гьаб Рамазан моцӀалъ жаниб нилъее лъиябщинаб гӀамал гьабизе тавфикъ кьейги. ТаравихӀ гьоркьор риччачӀого гьел таравихӀ гьаразе, Аллагь гӀемер рехсезе, садакъа гӀемер гьабизе Аллагьас тавфикъ кьейги. Аб Риязус-СалихӀиналда имам Нававияс бачунеб буго Муслимид тӀасан бугеб хӀадис. Доба абулеб буго: «يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة». Щибаб къойил радал вахъараб мехалъ щибаб бусурманчиясда тӀалъулила садакъайин абулеб буго. Щибаб къойил нилъеда тӀалъулеб буго садакъа, على كل سلامة, нилъер лугби рикӀкӀун. Гьал лугби рикӀкӀун нилъеца щибаб къойил кьезе кколеб буго садакъа. Гьадуккун аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «فكل تسبيحة صدقة». Кинабни тасбихӀ садакъа бугила. Гьанчи гьаб бакӀалда жаниб аварагас абунаха, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабниги лугбузда тӀад садакъа лъолила, «فكل تسبيحة» абун цинги. Файин абураб хӀарфалъ магӀна кьола цингейин абун. Ай рес бугунанила, цин чияс жиндирго ресалда рекъон кьезе кколила садакъа. Гьанчи рес батичӀунани, цинги хадубккун тасбихӀ гьесие садакъаялъ бакӀалда чӀолила. Щибаб къойил нилъее тӀалъула садакъа. Гьанчи гьедин рес гьечӀунани тасбихӀаллъун гьабизе ккола, «СубхӀаналлагь» абураб рагӀи гьеб садакъа ккола. Хадубккунги абулеб буго: «وكل تحميدة صدقة». «АлхӀамдулиллагь» абураб рагӀи гьебги бугила садакъайин абулеб. «وكل تهليلة صدقة». «Ла илагьа иллаллагь» абураб рагӀи гьебги бугила садакъайин абулеб. «وكل تكبيرة صدقة». «Аллагьу акбар» абураб рагӀи гьебги бугила садакъайин абулеб. Хадуб ахиралда аварагас абулеб цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб киналдасаго гӀей гьабулила зухӀаялъул бараб кӀиго ракагӀаталъинги абулеб. Ай зухӀа какги гьедин кӀор цӀикӀкӀараб как бугеб, нилъеда тӀалъулеб садакъа, нилъеца рес гьечӀунани гьадаб тасбихӀ бачунги, «АлхӀамдулиллагь» абунги тӀаса ккезабизе ккола, яги зухӀа банги тӀаса ккезабизе ккола. Ай нилъеда тӀадаб жо буго гьеб. Гьединаб жо буго хе. Гьанчи нилъеца садакъа кьеха, диналъул вацалги яцалги, гьаб садакъайин абураб жо нилъеда кьунани гъаб дагьлъулин кколаха цо-цо мехаца. Даб кинабниги жо буго нилъер рекӀелъ шитӀаналъ рехулеб хӀинкъи буго даб. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيطان يعدكم الفقر». ШайтӀаналъила нужее къотӀи гьабулеб бугила пакъирлъиялдалъун, мискинлъиялдалъун. КъотӀи гьабулин абураб жоялъулги магӀна бугин хъвалеб буго тафсиразда жаниб, къотӀи гьабулин абураб жо бугила нуж хӀинкъизарулел рукӀунила. Хадубккунги абулеб буго: «ويأمركم بالفحشاء», нужеда квешабщиналдалъун амруги гьабулила. Ай, мунагьал гьарейинги гьабулеб букӀун нилъеда шитӀаца амру. Гьединго, шитӀаца нилъеда кьолеб хӀинкъиги кьолеб рагӀула, тӀоцебе абичӀха хӀинкъи кьолин. Нужеца лъикӀаб рахъалде кьунани, лъикӀаб рахъалде буссине гьабунани, нужер камула, нужер тӀаса унайин хӀинкъи кьолеб букӀунила далъ. Хадубккун фахӀшаалдалъун, квешабщиналдалъун шитӀаца амруги гьабулила. Квешабщиналдалъун амру гьабулин абураб бакӀалда гъоркьги хъвалеб буго, тафсиразда хъвалеб буго цинги, гӀалимзабаца абулеб буго, доб шитӀацайила амру гьабулеб букӀунила гьадаб, киндаб хӀинкъизарулего лъикӀаб рахъалде буссинабун нуж мискинлъулин абун. Амма квешаб рахъалде унеб, мунагьалъул рахъаб яги рацниги пайда гьечӀеб рахъалде унебаб, гьеб нуж гьелъ мискин гьаруларин ккезавула. Бокьани цо бакӀалда ун просто тукатӀалун байдаб гӀарацинги, бокьани хезаби цогидаб къайдалъ мунагьалде буссинаби, далдалъун мискинлъун нилъеда нилъ кколаро. ШитӀаца дадинаб пикру рехуларо нилъее. Амма шитӀаца рехулеб буго пикру, нужеца цинги лъикӀаб рахъалде буссин гьабунани, нуж пакъирлъулин абулеб шитӀаца. Хадубккунги абулеб буго: «والله يعدكم مغفرة منه». Аллагьас нужее мунагьал рахчиялъун къотӀи гьабулеб бугила. ШайтӀаца нилъеде, нилъ ахӀулел руго мунагьалде, гьадаб мунагьалда дандиб Аллагьас абулеб буго, мунагь гьабун хадусала чияс тавбу гьабунани, Аллагьас абулеб буго, магъфират букӀунила, мунагьал чуризе ругин абулеб буго Аллагьас. Хадубккунги абулеб буго, ва фадлан, Аллагьасила тӀокӀлъиги букӀизе бугила нужее Аллагьасул рахъалъа. Доб шайтӀаца пакъирлъиялъун хӀинкъи кьолеб буго, гьанисахун Аллагьас къотӀи гьабулеб буго, нужеца кьунани нужее тӀокӀлъи букӀине бугин дица къотӀи гьабулеб бугин Аллагьас. Кьунанила нужее тӀокӀлъи букӀине бугила. Валлагьу васигӀун гӀалим. Аллагь вугила васигӀун, бечедав вугила. Гьеб нилъее кьунинавун щибниги нукъсанлъизе букӀунар, гӀалим вугила, кинабниги жо лъалев вугила Аллагь. Гьанчи цойги цо аятал, диналъул вацал, Аллагьас абулеб буго: «Ва фиссамаи ризкъукум ва ма тугӀадун». Зобалазда бугила нужер ризкъийила, нужее къотӀи гьабураб жоги. Гьанчи гӀалимзабаз гьалъие гӀемераб тафсир гьабулеб буго, цӀад бугила, цӀад бачӀунила зобалаздасан, цинги гьедин нилъер хур, ах бижулила, гьедин бугила ризкъин абулеб буго, доб-доба такъдиралда, къадаралда хъван бугин абулеб буго цояца, цогидаца абулеб буго, алжанин абараб магӀна бугила, гӀемераб батӀи-батӀияб магӀнаби гьабулеб буго, кин бугониги Аллагьас абулеб буго, нужее ризкъи бугин абулеб буго Аллагьас. Нужее къотӀи гьабураб, нужее щвезеги бугин абулеб буго. Гьанчи хадуб абулеб жо, гӀенекке, Аллагьас абулеб буго хадубккун: «Фа ва раббис самаи вал арди». Гьал зобал ракьазул БетӀергьанасдалъун гьедулев вуго. Аллагь живго жиндаголъун гьедулев вуго. Гьал зобал ракьазул БетӀергьанасдалъун гьедулев вуго Аллагь: «Фа ва раббис самаи вал арди иннагьу ла хӀакъун». Гьеб кинабниги дица бицараб жо, Аллагьас ай Къуръаналда абулеб, къиямасеб къо, цинги хутӀа тараб алжан-жужахӀ, кинабниги жо хӀакъаб буго. Аллагьас гьедун абулеб буго гьеб. «Мисла ма аннакум тантикъун», нуж кӀалъалел рукӀи хӀакъаб бугеб гӀадин. Нилъ кӀалъалеб мехалъ, дун кӀалъалаго, дида лъала дун кӀалъалев вукӀи, гьаб жо дие хӀакъаб жо буго. ГьедагӀанги хӀакъаб жо бугила гьебинавун, Аллагьас гьедун абулеб буго. Гьанчи ХӀасанин абарав, ХӀасанул Басрийин абарав табигӀинасдасан, гьаб КъуртӀубийин абарав тафсиралда, Ибн Касир тафсиразда гьаниб бачунеб буго, гьав ХӀасаница абанила, гьав табигӀин кколаан, асхӀабзаби рихьарав чи, кӀудияв табигӀин, гӀемер гӀалимзабаз жиндир хӀакъалъулъ бицунеб. Гьас абулеб буго, жиндихъе щванила аварагасдасан гьадинал рагӀи: «Къаталаллагьу акъваман акъсама лагьум раббугьум сумма лам юсаддикъу». Аллагьас рагъ байгийила, Аллагьас чӀойгийила гьединал гӀадамалила, Аллагь жодой гьедизеги гьедун, гьеб мехалъги Аллагь ритӀухъ гьавичӀо. Ай гьаб кинабниги Аллагьас нилъее бицунебщинаб жо, нилъеда тӀад гьабулебщинаб жо, гьалъухъ букӀунеб цинги ажру-кири, гӀазаб-гӀакъуба, гьаб цебе рехсараб, цебесеб аят буго, зобалазда бугила нужер ризкъин абураб жо. Гьаб кинабниги жо абун хадуб Аллагьас абулеб буго, гьедун абулеб буго жиндирго цӀаралдалъун. Гьаб кинабниги жо хӀакъаб жо бугила. Гьанчи ХӀасанул Басрияс абулеб буго, аварагасдасан жинтӀе щванила, Аллагьас чӀойгийилаха гьединал чагӀийила. Гьеб жо Аллагьас жив гьедизеги гьавун Аллагьха. Нилъ гьедулел кида, нилъетӀа цо чи божулареб мехалъ, нилъ гьедула, гьаб жо гьадин буго, Аллагьас гӀагин гьедула. Аллагь гьедизавулев вуго гӀадамаца. Гьанчи гьеб мехалъги Аллагь ритӀухъ гьавичӀунани, аварагасул жиндирго дугӀа буго, гьел чӀойгин абулев вуго Аллагьас. Гьединаб жо буго, Аллагьас лъияб гӀамалалда нилъ гьесизареги цинги, садакъа-хайрат гьабизеги гьесизабеги. Диналъул вацал, дие цойги нух нужеда ракӀалда щвезабизе бокьун буго. Нилъер буго 18 апрелалъ гьаб Левашинский районалъул ифтар букӀизе буго духовный централда. Дица цебе рузманалда гьаб абунги букӀана, амма гьанчи руччабиги ругелъул гьаниб цойги нухалъ абулеб буго. 18 апрелалъ нилъер буго Левашинский районалъул выходцазул ифтар букӀизе буго духовный централда. Гьениб цинги дун гьанив сбор объявлять гьавулев чи гуро, гьанир ящикал щибниги лъолебги гьечӀо. Дие нужеда абизе бокьараб жо буго, гьенив нилъее поддержка къорогӀуна, гьенив вукӀизе вуго 3000-алдаги хадув чи вукӀизе вуго, 3000-тӀаса 5000-тӀа щвезегӀан чи вукӀизе вуго. Гьенир нилъее къорогӀуна волонтерал, гӀолохъаби, 300-ниги чи къорогӀуна гьениб жого квен цебе лъезе, хӀадурлъабизе кумекалъе. ГӀолохъабаца хасго гьеб къоялда планал гьаруге, 18 апрелалъ гьенир рилълъине ният гьаби щулияб. Цинги кириги щола. Нилъеда лъала аварагас абун бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб кӀал биччазе, нилъеца ифтар кьун куназе чи гьавунани, гьадав кӀал ккурав чиясе щораб кири щола нилъеги, цо дагьабгӀаги нукъсан лъечӀо. Суннатаб кӀалцин гуреб, Рамазан моцӀалъул кинаб хиралъи букӀинароха. Гьединаб хиралъи щола нилъее. 300 чи къорогӀуна нилъее гьеб бакӀалда, нилъер росулъа гуроха цохӀо, нилъее къорогӀуна кинавниги росабалъ ракӀаризе руго нилъеца дал. Гьединго 100-гӀаги чӀужугӀаданги къорогӀуна, гьениб квен-тӀех гьабизе, кумек гьабизе, цинги поваразе кумек гьабизе, 100-гӀаги чӀужугӀаданги къорогӀуна. Гьанчи цо анкьитӀаса нилъ, иншаллагь, щибаб росулъа чан-чанго чи бихьинал руччабиги ракӀарун, гьенир щвезе ине руго, цогидаб районаца гьеб ифтар кин гьабулеб бугищ бихьизе. Доба щибаб районалъ буго цо-цо къо тӀаде босун гьедин кӀудияв ифтарал рукӀизе ругинеб. Киндаб гьабулеб бугищ, далъул гӀадлу-низам, тадбиралъухъ балагьизеги балагьун, цинги нилъецаги гьабизе. Садакъа гьабизе бокьарав чи вугони, нилъеда лъала инсаналъул представителал руго, киса-кирго росабалъ рихьизарурал, гьелъие гьеб бакӀалдаха ифтаралъе гӀахьаллъизе бокьараб жо, гьезда аскӀор ун, гьезда цӀехон гьабула. Гьеб цинги, иншалла, группабазе сообщениеги битӀила, номерги рехила, лъил номералде перевод гьабизе бегьулеб, кинан гьениб гӀахьаллъи гьабизе бегьулеб абун. Гьединаб жо бугоха. КӀудияб баркала нужее, жамагӀат, Аллагь нужеда тӀаса разилъайги гьадин рачӀаралъухъ, хасго гӀалимзабазе кьезе бокьун буго баркала цинги гьадин заманги батун, гьанир рачӀаралъухъ гьазиеги кӀудияб баркала буго. АсхӀабгӀали хӀажияс дида лъала гьазие гьанир сайигъаталги руго хӀадур гьарун. Гьас жинцаго кьезе ратила сайигъатал. Амма АсхӀабгӀали кьезе цо сайигъат дида тӀадкъан букӀана, дица кьейин абун. Кибараб доб сайигъат, МухӀаммад? Дуеги баркала, АсхӀабгӀали, гьадинаб мажлис гьабуралъухъ берцинаб, Аллагь разилъайги, цойги нухалъ киназего Аллагь разилъайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Кьураб жо бокьуларо дибир кинаха вукӀуни. Аллагьас киназего азарид бахинабиги. Аллагьас киназего къабулги гьабиги. Къаси сордоялъ гьаб нилъер гьаб мажлис къабулги гьабун, нилъер тӀаде хутӀараб гӀумру битӀун, Аллагьги аварагги чӀахӀиял чагӀиги разияб хӀалалъ тӀубитӀизе тавфикълъун Аллагьас ккезе гьавиги. Сабаблъун Аллагьас ккезе гьавиги. Нилъер гьаб мажлисалдасан мурад гуроха букӀараб. Валлагь, Дагъистаналда машгьурал, цӀар рагӀарал гӀалимзабиги рачӀана, цинги мажлисги гьабуна, гьеб гуроха нилъер ният бугеб. Гьеб мажлисалда гуроха баракат букӀунеб. Баракатаб абураб мажлис щиб жо кколеб? Баракатаб мажлис букӀуна къасисеб мажлис. Нилъеда гьоркьов цогӀаги чияс гьал нилъер бицарал чӀахӀи, нилъер гӀалимзабаца цогӀаги жо нилъеца къабулги гьабун, цо жоялда нилъеца гӀамал гьабунани, гьеб буго баракатаб мажлис. КӀигояс гьабунани, цо дагьабги цӀикӀкӀараб баракат буго. АнцӀояс гьабунани, цо дагьабги цӀикӀкӀараб баракат буго. Аллагьас баракатаб мажлислъун Аллагьас гьабиги нилъер мажлис. Азулги гьанир рачӀараб хӀарф рикӀкӀун, лахӀзат рикӀкӀун, рокъоса къотӀи рахъараб рукъалде тӀадруссинегӀан, даража тӀадегӀанлъиялъеги сабаблъун ккезе гьабиги. Аллагьас нилъее гьал цӀунаги, аз бицараб къабул гьабизе нилъееги сахлъиги гӀумруги кьеги. Гьанчи бокьун буго азие сайигъат гьабизе, гьазул гьечӀеб жо букӀине гьабизелъун гуро. Гьаб гьеб нилъеца кьолеб сайигъаталъе гӀоло рачӀарал рукӀун гуро. Гьеб лъала нилъеда гӀемерисезда, жакъа нилъеца кьураб сайигъатги гьаз гӀемерисеб, гьанчи къасимаха щуха аза данде ккелев. Къад мех букӀаравани, рокъор щвезегӀанго данде ккурасе кьуни дин тӀубитӀилулъи лъала гьебха. Амма нилъеца гьарила гьазда гьадинаблъун бугеб жо. Элъ цинги ниж гӀеда гьечӀо картинаби кьезеги, цогидаб гьабизеги. Нилъеца азие кьела гьаб каки кьамулеб жоги буго, гьаб гӀансаги буго. Гьаб каки кьамулеб жоялдасан буги мурадги буго, битӀахъе бицанани. Гьаз гьаб цогиязе кьезегӀан цебеккун, гьаз цогӀаги как гьалда тӀадги бан, нилъер росу жамагӀаталъе гьаз дугӀа гьабилин абураб хьулалда. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Гьанчи нилъеца ази шартӀ гьабилароха, нилъеца гьарила азда. Нужеца гьаб сайигъат цогиязе кьезегӀан, цӀакъ бокьинегӀан, нижер жамагӀаталъе церехун хун аразеги, жакъа ругезеги, хадур рачӀине ругезеги. Унтарал щокъал руго, туснахъалда къватӀир ругел руго. Гьединанго рагъда ругел руго, гьел гӀолохъабиги Аллагьас рукъалъ лъикӀ рачагилан абун, гьел улбузулги ургъел бигьа гьабигин абун, цо гьаб жамагӀаталда баракатги лъегилан абун, гьал чӀахӀиял чагӀазул нух ккуралъунги Аллагьас ниж гьаригилан абун, цо нужер дугӀаял тӀехьулги буго битӀахъе бицани. ШартӀ гьабизе кӀоларо гьаризе бегьулелъухъ. Цинги гьаб гӀансаги бугоха, нилъее 40 сон бан хадуса ва лъикӀабин абулелъул, ал докторзаби хутӀун хутӀараца 40 сонги бан бугелъул, гьижрияб къайдалъ хал гьабуни, азги базехъиниб гӀаги азги бугелъулха. Гьанже Аллагьас гьаб цохӀо каки кьамун жо киназего гуро бугеб, щибасе цо-цо буго. Щибасе буго гьаб. Гьанже киназего цо-цо рахъинаригун нилъеца эб гьабиларо, щайин абуни. Нилъеца азул адаб цӀунила гьеб бакӀалда гӀагих. Гьеб бакӀалдаги. Гьанчи цо ахирги лъезе бокьун буго де гьадинаб жоялдалъунха. Гьаб мажлис гӀуцӀиялъе сабаблъунги, гьаб кинабго сайигъат саламги, гьединго цинги рачӀарал гьалбадери хӀадурараб тӀагӀамги буго добехунха. ТӀагӀамги буго. Гьалъе гӀиллаги сабабги щиб ккара? Дунго вукӀана гьаб мажлис бокьун ургъалитӀа. Гьабизе гьабги бокьун, гьалъул ургъалитӀа вукӀана. Гъоб кьолеб жо бокьулелъул гъоб хагурищ дибирзабаз. Гьав цо кьолев чи ккезегӀанин абун вукӀана цо Аллагьасда гьардилев. Цо Аллагьас дугӀа къабулаб гӀуржалъги куматизеги бейлаха цо дугӀаха. ВачӀана цинги Исматулла хӀажиясул ИсмагӀил, яцалъ абулеб бугила жиндир гьадинан абун, цо гӀарац бугин жиндирха. Гьав ЧӀикӀаса кӀудиясул рухӀалдасан гьаб мажлис гьабизе бегьулеб жо батанани, жинди гьеб гӀарац бакьинаанин гьеб бакӀалда хезе гьабизин абун. Дун цинги район имамасде кӀалъана, Казим хӀажиясде кӀалъана, дир начальникал ал ругелъулха. Цинги аз къабулги гьабуна, цинги гьединан абун лъугьараб мажлис буго гьабха. Бокьун буго гьей къурбан гъезе, ракӀ-ракӀалъула баркалаги кьезе, гьелъул гӀумруялда баракат лъегилан абун дугӀаги гьабизе. ЦохӀо гьалтӀай гуребгиха, гьелъул сахавалъиялдалъун гьелъ абулеб буго, жинцайлаха кӀиго ифтар, гьаб росулъ ифтарал рукӀунелъулха, кӀудиясул рухӀалдасан кӀиго ифтарги борхулеб буго гьалъха. Аллагьу акбар! Гьанчи цо жамагӀаталдехун абизе бокьарабги буго. Гьадинал пикраби рачӀине рес буго бокьарав чиясда жанил. Пайдаял жал. Мисалалъе босун, Муху хӀажияс ватила гуроан ючӀи вуго. ХӀажияс абуна, гьаб бакӀалда гъо цо Ассаламалъул байрахъ босун МухӀаммад вачӀараб мехалъ, гьас абуна, цо конкурс гьабизе бегьуларебищила гьелда тӀасан. Гьагъалда тӀасан хӀалтӀана, хӀалтӀана, хӀалтӀана бетӀер. Гьанчи цинги, нилъер цинги объявить гьабунаха, гьаб хадусеб бачӀинеб субботалъ нилъер каки-чури как балеб тӀасан конкурс буха гурищха район, нилъер гьаниб гьабулеб ГӀумар хӀажиясул цӀаралда. Гъалда хадусеб субботаялда нилъер букӀине буго тӀоцебесеб лъабабго моцӀида жаниб бугеб анлъабго номер кколаха. Анлъабго номералда жанир ругел суалал-жавабалда тӀасан конкурс букӀине буго, нилъер ичӀабго магӀарул росулъ, магӀарул мацӀалда букӀине буго гьебха. Иншааллагьу рахӀман. Бихьулищха, МухӀу хӀажиясул цо ракӀалде бачӀараб пикруялдалъун чан чиясе пайда щвезехъине буго. Гьеле гьединал пикраби рекӀелъе рачӀараб мехалъ, нужеца загьир гьари. Загьир гьаби. КигӀан гьитӀинас бачӀаниги гьалъул пайда букӀине ккараб жо бице гъобха. Иншааллагьу рахӀман, нилъеца гӀадада теларо. КӀорожабил. Ругелъулха нилъер гӀалимзаби. Аллагьас сахлъиги гӀумруги кьеги ази. Гьанчи ракӀ-ракӀалъула баркала буго жамагӀаталъеги. Гьадинан абун гӀенеккизе, пайда тӀалаб гьабун, къватӀир рахъун рачӀарал. Гьанже, иншаллагь рахӀман, хьулги бугоха, нилъер гӀамал хисилебилан абун лъикӀалде. Иншаллагь рахӀман, какалги ран, хадуб цинги таравихӀал разеги чӀела гурен, чӀеларе. Цинги таравихӀалги ран, нилъеца, иншаллагь рахӀман, гьаб лъугӀизабилаха. БитӀахъе бицанани, цӀакъ вохарав вуго гьаб тӀоцебесеб сордо къаси ккеялдасаги, рузман къоялъ къаси букӀиялдасаги цӀакъ вохарав вуго. Гьецинги къурбан гъезеги нилъеца, иншаллагь рахӀман, гьанчи чӀужугӀадан нилъеца гьание цее яхъине гьайиларо. Нилъеца цинги цо гьитӀинаб, илъул гӀадинаб сахавалъи загьир гьабизе нилъехъаги бажариларо. Цо гьитӀи-бикъинаб жо сайгъат гьабичӀо нилъеца, иншаллагь рахӀман, и къурбан гъезги теларо. Бищун кӀудияб сайгъат дугӀа бугоха, иншаллагь рахӀман. Аллагьу акбар! الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب